Caan khat khat ah kan Chin ram te zalen duhdim te lai. Riangveih caan liam in lenci caan her zau seh. Riangveih caan liam in lenci caan her zau seh. Leicung miphun vialte hna huap in phun le hram ngei ve mi kan si. Pathian thluachuahmi miphun hovan hai lo kan si. Maw chilchial fingtlang semnak ram ah duhdim tein kan tlung kan leng. Siseh tu ah uknak chiat ruang le harsatnak ruangah semnak lungrawn khua inn lo vialte chuahtak in khua zakip ah kan riangvai dih hna. Zingnu zing thlacam in Chin miphun ṭang usih. Lungkhat tein ṭuan zuam chin ko hna usih. Zan khat khat ah kan Chin ram te zalen duhdim te lai. Riangveih caan liam in lenṭi caan her zau seh. Maw chilchial fing le tlang kan semnak thangvai ram pan in liam hnu cun neh le nang vialte an ṭhing puarkai ai dih cang mu. Kan ram kan ser lai kan ti lio ah uknak chiakhat tuk ruangah maw lungdu ṭuan caan um kho hin loin kan riangvai hna mu. Ram dawt tuk ruangah valṭha lengnu zeizat hen an nun thisen liam ai ri hnga mu. Zingnu zing thlacam in Chin miphun ṭang usih. Lungkhat tein ṭuan zuam chin ko hna usih. Zan khat khat ah kan Chin ram te zalen duhdim te lai. Riangveih caan liam in lenṭi caan her zau seh. Lungthli mitthlam tein kan hei cuan tawn. Thingriangmang ai semnak lungrawn khuazung zalam phei hrawn ṭha kan ngai tuk hringhran ee. Maw ka phun hawi na har ko hmanhseh lungkhat in dir ko hna usih. Kan mipum nih kan lai lungrawn te hlum hlah hmanhseh law kan thinlung dihlak. her zau seh. Hello, nan dam dih hna maw? Ka hin Lungmili Post in tuzaan ah live kan van thlah i tuzaan biaruahnak dingmi hi kan ruah dingmi hi kum tukum i American thimnak president kong kha hika hin ruah ding kan tim i atu kan ram lio kan ram kong ceih lio ah US kong hna cu nan ceih ti men kha van um ve men lai sihmanhsehlaw American ah Laimi tam ial kan um cang caah American boruak zong hi kan theih herh ve i kan ṭhut kan dirnak si ve caah khan tiin hika hin kan pale te kan van sawm hna i hika Saya Thawng siseh Saya Cha siseh Sungsung pa Lairam Thang zong nan hi cu Lungmili Post member bantukin kan hmuh cang hna i herhnak poah mipi nih theih awk tlak ko tiin kan sawm hna poah nanmah nih lunglawm thanuam tein hikan caan na kan pek thawngin nan cung zong kan lawm ti kha van chim ka duh. Le tuzaan kan ruah dingmi hi a tlangthlur deuh in aho American thimnak dingah Biden cu zakhat ah zakhat kha ai ti a lang ti khan van a van fiang kan ti ko lai. Sihmanhsehlaw mi tampi nih American hi zeitin kan thim ding si i zeitin a kal ning si ti kha kan thei lo. Le vote lawng khan kan theih tikah khan hika hin Salai Rai Thang nih khan ka pa Sung Sung pa nih khan Donald Trump hi zei a tling a tling primary thimnak ah khan zei thlalawh delegate hna hi a hau in a tling cang maw timi a boruak le cun Democrat lei i an tlamtlin lonak Biden nih a ṭuan chung i a tlamtlin lonak te a santlaih lo deuhnak te kha zong kha van chap chih ding in hika nangmah hmasa ka van sawm e. Tampi kai lawm. Online in kan zohtu ramchung ramleng in hawikom nan dihlak cungah tam lunglawmhnak tampi kan nei ti kha biahmaiṭhi a van ka chim ta ka duh cun a kan sawmtu ka hin lungmali media in tawlreltu nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh le hawihlan bik ah biahmaiṭhi bantuk i van chim ta ka duhmi cu American election hi Kawlram bantuk election he khan ai khat lo. Annih hi presidential system in a kalmi an si. Election zong hi president system popular vote a si hoi lo. Mah hi electoral college vote in a kalmi si. Kha pakhatnak. Cun thimnak hi phun hnih in um. Pakhat cu primary election ti si. Primary election ahcun party cio nih an president aiawh ding khan thim mah kha primary election ti si. Cun a pahnihnak ah general election ti si. General election timi cu president le senator le House of Representative timi kha an thim hna i mah khi November thla ni li ah mah kha kha general election ti si. Le hi ah hin atu lio i primary election hi a tlangpi cun US an party pahnih an um, Republican le Democrat an um. Le Republican aiawh in hodah president ai cuh lai timi kha primary election timi party chung thimnak an tuah. Cu bantuk cun Democrat zong nih khan anmah party chung thimnak an tuah ve. Mah cu primary election ti si. Le mah hna party pahnih hi state 50 chungah khan i zuamnak an nei. Anmah party chungah aiawhtu dingah khan Biden kha a zuamcawhtu minung pahnih um nain chim tlak si lo. Cu bantuk cun Donald Trump zong kha a zuamcawhtu pali panga an um nain a donghnak ahcun Donald Trump le Nikki Haley lawng kha an tang i Nikki Haley kha kan hnung Super Tuesday ah khan ai ngol cang. Atu cu President Donald Trump lawng a tang. Le Republican hi state 50 chungah hin delegate timi palai 2429 an nei i mah chungah khan 1215 delegate a ngah khomi kha anmah Republican aiawh in president ai cuh dingmi kha an thim lai. Cu bantuk cun Democratic Party zong hi state 50 chungah hin delegate 3934 an nei i delegate 1968 a hmu khomi kha Democrat aiawh in president ai cuh dingmi si. Le state Republican siseh Democrat siseh state cio i primary an i thim ning he ai khat lo. State chung i vote vialte kha winner take all an ti i an vote a tam deuh paoh nih khan kuzale vote kha ai lak dihmi zong um. Cun phun a dang phun khat cu proposition an ti i a thu cia an ti i a bianabia vote kha 50% nakin a tlawmmi a ṭhawng bikmi nih khan 50% hnak tam a ngah si si ahcun a zapi tein kuzale vote kha delegate vote kha ai lak dih. Cun a cheu state ahcun delegate oh sorry pa vote kha percentage 10% hnak tlawm a ngah si ahcun delegate pakhat hmanh pek si lo. Khati bantuk khan state le pakhat le pakhat cio kha primary election kha ai khat cio lo. Le a tam deuh a tam deuh tu hi cu Republican siseh cun Democrat siseh winner take all deuh kha a tam deuh state nih an hman. Le tuchun hi Super Tuesday a voi hnihnak ti si. Le tuchun ah hin Georgia, Mississippi le state pahnih pathum ah khan an van i cuh i tuzan ah hin President Donald Trump kha atu hi Washington State hi an rel an rel rih lo. Washington State an van rel thlu khawh khan cun President Donald Trump kha nih a herhmi delegate vote kha delegate palai 1215 kha a hmuh la ti si tuzan ah hin tuzan Washington State in rel khawh hin a hmuh lai i amah kha Republican aiawh in president a si cang lai timi kha official in tuzan an an thanh lai. Cu bantuk cun Biden kha delegate a herhmi 1968 chungah khan tuzan ah hin 2021 a hmuh cang. Cucaah cun President Biden cu official tein Democrat ah ai cuh ding presidential candidate si cang. Cu bantuk cun Donald Trump zong tuzan nazi pahra hrawng ah hin official tein Washington State an rel khawh khan delegate a herhmi 1215 kha hmuh lai i Republican aiawh in president ai cuh lai i November thla ninga ah khin Tuesday ah khin cacawn ni hnih ni ah khin general election ah khan vote thlak si te lai. General election ah cun president kha kan thim lai. Cu hnu ah cun senator kha zakhat lakah khan minung 30 kan thim lai. House of Representative kha cu kum hnih lawng khan term si caah khan an zapi tein kan thim lai. Cucaah cun US citizen simi paoh nih November thla ning ah khan vote thlak ding ah rak i tim cio u ti zong kha thim ka van in sawm ka van in duh hna. Kha tampi kai lawm mah vial cun van si rih seh. Siseh kan i lawm. Tiah atu i delegate ah khan Trump kha tling hlah sehlaw president cuhnak ah a lut kho lai maw ti kha van peh ta awk ṭha la no an fian lo Delegate si Cun delegate an peh chap rih ka duh rihmi cu Democrat lei hi zei lei paoh hi an thek vak ṭha deuh peng. Vote rel zong ah hin annih cu Biden cu a rang a tling cang ti ai fiak cang so. Republican lei hi zei ruang ah an fum deuhnak hi ziah atu tiang cu fian khawh bal ve lo timi zong kha kan peh chih dah. Si Washington State cu ti khi a cunglei ummi va si tikah khan kan sanraw ching hrim kha ai ai khat lo. Cucaah khan a van tlai deuhnak si. Vote an rel kha ti. Vote hi zanlei nazi panga si lo si paruk ah khan khar si. Mi zapi vote an pek hnu lawng an khar. An khar hnu lawng khan seh nih a rel. Mah ruang ah cun a van tlaih deuhnak si le nazi atu kanmah lei te Eastern time zan nazi pariat pakua pahra hrawng ah hin cun President Trump zong kha a van tling ko lai. Result a van chuak tuan ko lai timi kha van chim ta ka duh. Cun pakhat na van ka halmi cu zeidah si cu tunai kha? Repub makha vial kha si ko ai ai tlai ko. Cun van peh la law law a luan cia caan ah Biden Trump chungah hin zeitluk in thla rak a ṭhawn le der kan rak an rak zumh ning cio kan zumh ning cio Biden cu aho paoh nih cozah in cozah rian a ṭuannak kha Inn rangpi ah chungah khin a tlongleng deuhmi si caah khan rian hi Donald Trump nak a ṭuan kho deuh tuk la ti kha ho paoh nih khan rak zumh cio si. A degree a cawnnak zong a sangmi American level cun si caah kan zumh tukmi kha si tikah kan van thim taktak hnu i a van ṭuan i a ṭuanmi chungah a tlamtlin lonak te kha mi mi cu tihin a tuah ding timi pawl na van hmuh khawhmi a chambau deuhnak kan ti la si te. Pakhatnak ah Biden hi amah idea in a kal lo ti si ko. Le atu Biden term hi Obama ta term a si ti kha media zong ah tampi an chim. Cun khi analyst a tuah mi pawl zong nih khan an chim. Biden tham cu a ṭuan ṭung lo. Khi teleprompt timi zohchomi ca a rel sawsawhmi kha si a si ti si. Amah a ṭuan taktak tu hi amah a si lo. Obama nih hin a ṭuan dih ko ti si a hnu lei in mu. Le kei chim duhmi cu a va si le si lo kha cu phundang um ko seh. Kan pu hi pakhatnak cu a kum upa tuk, a kum upat tuk tikah khan tuchun ah khan House ah khan atu classified document pawl Biden nih zeitindah ṭha tein a fimtawl ning tiah a chektu pa anmah anmah Department of Justice nih rian an pekmi pa khi pa nih khan tu House ah khan report a pekmi tuchun ah khan bia an hal i a chimmi zeidah a si ti si ahcun Robert Hur nih maw a chimmi cu Biden hi a lung a lo tuk ti thil ai thil zong a philh tuk ti cucun cucaah cun khi taza cuai taza cuai tlak hmanh a si lo ti khi tluk khin a kum upa cang. Cucaah cun a fit lo ti. Cun a perim cu Donald Trump cu a smart tuk a ti. He is very smart a ti bak. Tuchun ah khan TV a zohmi nih cun nan nan hei hmuh cio la dah ka ti. Tu tuzan zong he Fox he New, CNN he mah kong kha chim cu amah. Le Biden hi a poinak cu President lio ah ai cu lio ah khan promise tam tuk a pek, a tum tum a tlang tlang pek hna. Kha tikah khan a tuah a van tuah la maw ti cu a tuah kho taktak lo. Zeicahtiah cun khi zei kan ti lai a pakhatnak ah khi inflation a control kho lo. Cun a pahnihnak ah US chung i ummi zinan khur le gas khur vialte kha cawh lo ding i a tuah tikah khan gas man vialte kha a kai. Gas man a kai ahcun transport transportation man a kai. Transportation man a kai si ahcun thil man grocery vialte a kai, motor man vialte a kai. Thil man vialte kha a kai, inflation kha a kai dih ko cu. Cu pin lo ahcun mah kha inflation a kai khawhnak ding ah a ṭum a ṭum khawhnak ding ah khan Federal Reserve nih khan uh, interest pawl kha fak tuk in an van kaih tikah khan ti fat tuk in kaih tikah khan mi zapi cu inn kan cawk kho ti lo. Interest rate a ngan a san tuk tikah khan ti loan kan loan man kha uh, phaisa kha zei kan ti lai interest rate kha a ngan a san tuk tikah khan Federal Reserve ah khan uh, private bank pawl nih khan phaisa an van an rate khan an van an van cawi cu mu kha an cawimi kha private pawl kha an kan hlanh ṭhan cu kha tikah khan uh, President Donald Trump lio i uh, inn kan cawk a ban mortgage law si ahcun 2.5 2.75 hrawng i kan cawkmi kha tu cu zei diang dah phang te cun 6 to 7 uh, percent tiang kha a phan. Cucaah cun khi zei kan ti lai uh, Biden chan ah hin thil man zong a rawk dih cun uh, stock stock zong he a rawk dih cu cun mortgage zong he a rawk dih cun inflation a sang tuk cucun khi uh, zei kan ti lai supply chain te hna zong he an rawk dih ko cu le mah kha kha a tuah kho bak lo a tuah kho lo ai ruah ning bantuk in a rak si lo le cucaah cun uh, President Biden hi uh, US President vialte lakah santlai lo bik pakhat a si ti zong kha news ah atu le tu hin ṭial mi ka rel tawn. Kha mah vial cu van si rih seh. Se kan i lawm. Hika hin siacha kha nang he vei lei deuh ah di lei deuh ah chim ding in tuzan hi na duh zong duh lo zong kan benh deuh la le. Vei ah atu ah khan hika hin Salai Lalramthang nih khan a van chim ning ah khan Biden cu inflation si zong ah interest te pawl zong hi a tuan chung ah hin a kai viar ti deuh khan a van chim tikah hi kum li hi term a tuan chung ah hin Biden nih hin thil ṭha a tuahmi um ko dakaw timi kha mipi nih hin a chiat deuhnak lawng te khan chim tikah Biden nih hin a tuahmi tete hi mi hi mi hi tiin van coih awk hna nang nih van chim ding kan sawm. Siseh, na van kan sawm le lungumnak tampi kan nei ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Le Politics cu nan hngalh bantukin ahohmanh a ṭha thlumi an um bal lo. Ahohmanh a chia thlumi zong an um bal lo. Cun an chim lengmang bang politics ah hin ral ral zungzal ral zong um lo i zungzal hawikom zong um lo ti lengmang kha si. Cucaah cun politics i kal tikah hin mipi hna nih minung hna nih an duh khawhnak zawn te a tawngpiak khomi paoh hi hruaitu an si lengmang ko politics ah cun. Khi a zei zei ai dawh zong dawh lo zongah a va sual zong sual lo zongah khakha dirhmun kha si zungzal. Cun American president tuanbia kan zoh tikah hin an ṭuanmi chungah ṭhatnak a tuahmi, chiatnak a tuahmi, a chiatnak ti tikah an duhning a tlin lomi a pahnih in a nei lomi hohmanh an um lo. American tuanbia kanmah chan chung chanthar deuh van ruah cun Ronald Reagan dah ti lo ahhin cun i thim ṭhannak kong ah hin khi a buai lomi hohmanh an um lo. Ronald Reagan tu lam tu kha cu khuaruahhar in exception bantuk hin a si ve. Zakha ca khan thil ṭha tampi an tuah ko zongah thil chia tampi an tuahnak a um. Tahchunhnak ah atu Biden te pawl zong hi American mipi khuasami caah tahchunhnak ah mipem mi hna a thli hong lutmi hna caah hmunhma le thli hong lutmi hna caah umnak hi ti bantuk le cun Trump chan lio i Malaysia i Laimi nih case kan rak zuar i minung pathum hna min khat i a phan i birthday pakhat a phanmi pawl vialte hna kha green card an hmu ṭhan viar cun citizen an hmumi zong tampi an um le mipem ca tampi a ṭha tiah mipem nih ai ruatmi zong kha tampi an um cun cauk a nei lomi le hiti hong lutmi hna kha minung pei si ve ko cu tiah i zohkhenhnak i kilkawinak i kilvennak ding ca zongah vai kutka kaupi vai a onnak zong a um. Cukho cun foreign relationship an ti i midang he i hawikomhnak zongah hin khi thil ṭha tampi tuah ti khawh khi si. Ukraine te hna Gaza te hna ral a tho ko bu zongah thil tampi khi kan ruah khawh lomi thil tampi kha a um i anih nih cun a kalpi ning cu China te pawl he zong ṭha te i chawnh i zei kan ti lai American ram sipuazi ṭhat khawhnak hi a kawl ve a ṭhat a ṭhat cu ka thei lo. Sinain kei chim duhmi cu a tlangpi in an hi zawn an ṭha hi zawn an ṭha lo timi nak nak cha khan president pakhat nih hin hi zawn ka tuah ahcun ka ram hi a ṭhangcho la ti a ruahmi kha tuah ve ko. A ṭhancho le ṭhancho lo tu cu amah le cabinet le a policy kalpi ning nih khan a neih. Lakha ca khan atu ah Biden nih a van tuahpiak na hin ah hi ca ṭha bak hi ca ṭhalo tuk ti khi va chim cuai thlai phun ka cu kei ka thiam ci phun zong si tuk lo hnu tu ah a dang ka van chim te la le kha ca khan thil tahchunhnak example ah Biden hi santlaih lonak tampi a um cun biapi in Lai News Lai channel ah hin Biden a lumnak hei ti le bia ai palnak hei ti hrawnghrang he tam deuh a vei a cuang cu. Kha ti si tikah khan tampi din kha zoh khan Biden a huami zong an um kho. Cucun palh lo a ruang cu media nih community info a pekmi kha kha cung kha nu le pa tampi khua an ruat. Cucu thil kal ding a si tawn. Le kha ca khan example atu ka van chim lengmang mi kanmah Laimi community zong ah hin info petu media ṭha kan herh kan ti lengmang mi cu a lai malak te i cuaithlai khomi kha hau. Atu ah Trump van ṭuan hnu in CNN le NBC, CNN, NBC te hna, ABC te hna cu tampi kha opposite lei khan an um ve le he tiah ṭhatlonak an chim ve le CNN i a min ka van philh ca gay pa hna kha cu ai phuak an phuah ve ko Cosmo te hna kan phuah ve ko hna cun Fox News ah le katalei ah orhlei tu ah kal ve mi au mi si kha sung sung van thei la Tucker Tucker te hna mah ruangah Fox News million za sarih an sung lam phuah ve ko hei chim duhmi cu kha khi kan nih Laimi kan society ca tlawmpal te hong har pah mi cu alai alai malak deuh in cuai thlai kho mi si lo si le information ka tling tin kan pe hna cu cu cungah cun tu sung sung pa van chim mi cungah khan kha a kan pek mi cungah kan i thim mi tu cu kanmah nawl bak a si. Aho hmanh nih forh a ngah lo, aho hmanh nih ti zong ngah lo, kha cung i thim tu kha biapi mi si. A Trump hi Khrihfa dawt ruang kan i thim ti si la hmaan. Biden hi cu bantuk cu kan i thim ti zong la hmaan ding mi kha si. Kha ca khan American president cu an ṭhatnak chim ti ahcun a tam tuk lengluang cu hi vawlei cung vialte an control, UN zong control, a tam tuk lengluang le atu in chiatnak kan chimmi tu cu American president cu an ṭhat tuk awk a si, an tlam a tlin tuk awk a si timi pin lei ah zeizawn dah an tlamtling lo ti khi dawh kan kawl ko hna cu. Atu lio ah a tlam a tling bikmi vawlei cungah the most powerful man an si, an office zong the most powerful office in the world a si le an ṭhatnak cu a tam tuk, a tlamtlingmi cu a tam tuk le khakha a chim awk thu ka thei lo timi te kha van chim ka duh le election kong le dangdang kong cu kan pe hna lai lawm. Siseh kan lawm. Sia cun hika sia thawng kha makha ah an pahnih ka helmi chungah ka van pe zong duh si van pe ti lo van hel ka duhmi cun nang lei kap in Biden hi an pahnih hin an muisam zoh tikah hin a tar veve bak an tar veve cang. Le an pahnih in kum zazat veve thlan si cang i US ram president ai cuhmi hna lakah hin aa tar cem veve an si ko hnga lo maw? Anmah hlan ah hin mah nak tar hna hi ai cuhmi an um maw? An muihmai van zoh ah hin an kumkhua hna hi mipi nih van theih deuh awkah nang van chim ding ka sawm. Ah, na ca an kum cu ka thei lo nain Biden ca tar deuh ko ti cu ka theih le nain sam samsit tu cu Biden tam deuh ngei. Le kha kha tu kha cu an muisam tu ko cun siachal ti bantuk khan cun zoh lem nawk si lo cun Biden kha cu election a rak i cuh lio te khan a no lio a tuanbia a ciamma yi kan ti la cu a thluak lei kom he pehtlai man khan surgery operation voi thum renglo rak i tuah ciami kha si le a dang a dang nak cun khi IQ kan ti la cu intellectual quantum tiah an timi thluak rianṭuannak lei ah khan cun a der a derthawm bak. American president ṭuanmi vialte le khan derthawm bik amah pumpak cun si lai tiah zumhnak ka ngei. Le Donald Trump zong hi a sam khi a ṭuh bak si ve le mah kha tikah khan a sit a ngei deuh tiah khan le ani upa deuh nih khan tam deuh ngeih dawh si ve hoi. Le kha bantuk kha si tikah khan an personality te hna kong ceih khi cu ngei a phu tuk lem lo tiah khan keimah nih cun ka ruah pah. Le a muisam ti cun kei cu Trump ka uar deuh. Okay. Siseh kan i lawm. Le mah ka kha intro ah kan van chim ta mi si le atu cu Biden nih zei policy thla ngeih i Trump nih zei policy thla a ngeih i timi kha US ram runvennak ah aho a policy thla ṭha i Biden policy ma ṭha deuh Trump policy dah ṭha deuh. Cun ramleng foreign lei ah khan ramleng lei ah khan Biden ma ṭha deuh i Trump ma ṭha deuh hei ti bantuk kha atu cu kan van kal cang lai i ho cio poah a rak zohmi vialte hna na pawngkam atu kan van chim cang dingmi kan kal dingmi hi biapi ngai le theih awk tlak ngai cangmi si cang caah khan ho cio paoh nih nan pawngkam cio kha siaherhnak he rak hrawm cio hna ti zong kha va chim chih zong ka duh. Ci ahcun American i i runvennak siseh American i i runvennak a kilvennak ah hin Trump i a policy ah hika hin Salai Lairamthang kha mihi hi US a runvennak le a kilvennak ahcun Trump policy si i Trump i Trump hi a ṭha ko na timi kha van chim ding kan sawm. Kai lawm. Trump i a policy ramdang kong i a policy pakhatnak i zei kan ti lai a keng ruang ruh kan ti hnga ma i a chim lengmang zeidah a si ti si ahcun ṭhawnnak in daihnak kan ser la ti kha si. Kan ṭhawn lawngah US a ṭhawn lawngah hin vawleicungpi hi ka daihter khawh la ti kha a pom pengmi si. Cucaah cun Make America Great Again ti a ti lengmang mi khi MAGA ti lengmang mi Make America Great Again ti lengmang mi khi US hi sipuazi in siseh cun nainganzi in siseh cun military in siseh hi pathum kan ṭhawn lawnglawng ah hin vawlei pumpi hi ṭha tein him te dai tein vawleipi hi kan tuah khawh la timi kha anih cu mah kha a policy bak si. Le Biden nih kum thum a ṭuan chung ah hin kum li dengmang a ṭuan chung ah hin van zoh ta hmanh usih le ti. Afghanistan ah US ralkap cu Taliban nih uidawi le ardawi bak an dawi ko hna. President Donald Trump kha rak ṭuan rih seh law Taliban nih khin Afghanistan ram khi aan an ting kho lai lo. US ralkap zong kha ui le ar zam in an zam lai lo. Zeicahtiah cun President Donald Trump nih khan Taliban pawl he ngingchian a rak tuah cang cu, a tuahmi um cu, mah kha an pehzulh khawh lo caah a si cu. President Donald Trump nih cun mi zapi an chuah dih hnu ah US US nih a neihmi hriamnam vialte cun US citizen vialte green card vialte mu an chuah cikcek dih hnu ah ralkap hi hnu bik ah kan chuak te la tiah a rak tuahmi si cu. Mah kha Biden nih ai thawh le dawh hawi hlan bik ah ralkap Ralkap a phu lo a tuah cu ralkap phu lo a tuah le mah bak khan a theih le Taliban nih khan an van ṭhuat thluahmah hna le meithal hmanh puah huaha lo bakin dawh Taliban an lak cu mah kha. Mah kha zei ruang ah dah si ti ahcun foreign policy bak ah dawh si cu. Biden hi a luan ciami Senate ṭha a ṭuan lio ah khan foreign relationship committee ah khin Senate ah khin saupi rak ṭuanmi si. Asinain a taktak ah rian rak ṭuan kho lomi minung rak si mah hi. Le mah kha a policy fail bak Afghanistan ah mu. Cun a pahnihnak ah Ukraine. Ukraine khi zoh rih si law President Donald Trump a si lio ah khin President Donald Trump nih khin Putin khi ṭha tein a komh khawh. A komh khawh pinah President Donald Trump cu an respect bak cu. Ka tuah la timi kha a tuah tikah khin a tlangpi in an respect. Khoika leader paoh nih an respect. An ṭih. An ṭih. An ṭih ti hnak hmanh an respect mu. A tuah a chim ning bantuk tein a tuah. A bianabia President ka can si ahcun IS pawl hi ka thah dih hna lai, an ci ka hmih dih hna lai ti a van ṭuan i thla thum chung bak a dawh IS vialte an ci hmih dih hna cu mu. Iran zong kha zoh law Iran i an general a ngan bik bak dawh a thah bak cu. Na kha tikah Iran zong dai tein a tuah khawh. Cu khawh cun North Korea zong kha missile voi zeizat dah a thlah mu Japan cungin Pacific Rili ah voi zeizat dah nuclear bomb a thlah mu ani sorry nuclear nuclear a phur khomi rocket ti ko si nuclear si lo mah rocket khi atu le tu thla cu a ṭhiat peng cu US phan kho ding do ṭhiat cu tu khi le US tiang tiang khi cu phan kho rih lo mu a ṭhiat mi khi nan voi tam tuk a ṭhiat si ahcun US phan kho mi do a ser la cu mah kha President Donald Trump cungah Trump lio ah khan a ton ṭha tein Trump hi do diplomacy zong thiam cu ṭha tein a ton bia na ruah kha tikah President Donald Trump a ṭuan chungah vawleicung khoika ram hmanh ah ral tho lo cu dai tein a tuah khawh. Cun Israel kong zong ah zoh rih usih Hamas kong rongah Israel kha zakhat ah zakhat tiin Donald Trump nih a backup a tuah le a dirkamh mak ko cu. A dirkamh tikah cun terrorist pawl Hamas te pawl cu dai tein um ko. Zeihmanh cawl ngam bak lo cu. Jerusalem zong kha television Jerusalem ah capital a ṭhial le amah a ṭhial si ahcun vawleicung ralpi pathumnak a tho la tiah hehchet tiah CNN te hna nih an uai phan cu mu. A taktak Jerusalem ah a van ṭhial le a zei buai le buai lo ne ma um lo. Benjamin Netanyahu le bang nih cun a uar tuk i Kulan Haih khi Donald Trump Donald Trump min bak a sak cu Kulan Haih timi khi khatiang khan Donald Trump khi mi a hip kho. Cu bantuk cun khi ramri zong khi ṭha tein American ca lungchung zi tuah khawh. Ramri ṭha tein a khar. Atu US i ramri khi meng thong khat hrawng si cu mu. Le khi chungah khin meng 700 khi vanpang chon hau mi si. President Donald Trump lio ah khan meng meng 500 meng 500 chon i meng 200 te lawng he chon ding tang cu le meng 200 chon ding zong khi ṭha tein ai ready cang Trump nih khan a sung ca a si mah kha election kha election rak sung hlah seh law kum khat chungah khan 200 mile khi a lim lai kha a lim si si ahcun US khi ramri a lami drug vialte mu cun keng MS 13 timi keng pawl he atu i Latin America i atu El Salvador hrawnghrang Venezuela hrawnghrang khi ka ram vialte khi keng nih khi ka khi acozah hnakin keng an ṭhawng deuh. Le khi vialte keng zong khi tam tuk a kham khawh, drug tam tuk a kham khawh cun human trafficking timi ngakchia a zuarmi, kum tling lo a zuarmi zong khi tampi a van kham khawh hna. Cun a hlein drug khati khan zuat zong khi ṭha tein himnak a tuah khawh cu. Atu cu Biden cu si lo. An chim ṭheumi cu capo in mu. Biden nih Delaware a inn khi ting nga ti si ko lo maw ting nga di bakin ai kulh ti si cu. Okay, ai kulh ti si cu. Asinain border tu cu a kulh lo ti si cu. Amah lungchung vi amah lungchung zi caah cun a inn kha ṭha tein tlakruan ai kulh nain US rampi cu ṭha tein a kulh duh lo ti si kha cu a bauh bak in an bauh cu. Atu ah legally in a ṭha legally ṭha tein a rak lutmi cu thideng an check na cu uico an hman technology an hman an tak vialte an dah dih hna an thil vialte an hlai dih hna cu atu ramri ummi cu passport check zong um lo background check zong um lo tikhan an rak lut ko cu ane hnu ah khan an van zoh ṭhan tikah khan terrorist list hna an rak i tel cu atu ah US nih terrorist list a chiahmi minung 200 bak dawkaw An i hnu ah investigate an tuah hna le an tlaih an hmuh hna cu le kan hnung lei te khan an theih ko la. Georgia khan zeidah a cang ti si ahcun illegal a rak lutmi pa Latin lei a rak lutmi pa nih khan El Salvador si ko rua dah ka ti. Mah pa kha a rak lut i mah pa kha El Salvador ah mi thattu rak si. Mi a thah pinah US ah a rak lut i Georgia ah khan naite ah khan nurse student nu Lincoln Riley timi nu te kha thah kha State of the Union zong ah dawhawh kha ka khi ṭang benh te a piah kha mu. A min chim zong thiam lo kha Biden nih mah kha nu zong kan thah kha. Chim duhmi cu mi a tlaihhremmi, mi a thatmi, a firmi paoh kha USA, US ah an rak lut i an rak zaam i US kha dornak an hman. Kha tikah khan US zong caah khan ṭihnung ngai. Atu US ah hin crime a karh taktak. A hlei in Sanctuary City timi Sanctuary City timi cu Democrat pawl nih khin khua an nei i mah khua ah khin illegal zong um khawh a si. Cun document a nei lomi zong um khawh a si. Khi paoh ah khin khi ah khin tampi illegal an um khi ah khin crime ka karh tuk. A bianabia New York ah crime karh, Chicago ah crime karh, Los Angeles ah crime karh. Crime a karhnak paoh hi Democrat pawl nih an penmi ram a si. Cucaah cun Biden chan ah hin ramchung siseh, ramleng siseh kan him bak lo, kan him bak lo. Asinain Donald Trump kum kum li ṭuan chungah khan vulei cungah daihnak um, khoika hmanh ah ral tho lo, Ukraine zong ral tho lo, cucun North Korea he zong daihnak ser, cun Israel zong dai tein a chiah khawh. Ramchung zongah khoika terrorist kong hmanh US ah Trump kum li ṭuan chung kan buai lo mu. Cucaah cun an policy siseh, an personality siseh, Biden hnak cun Trump cu a fit a fit deuh hrimhrim, a policy zong ṭha deuh hrim timi kha tawifiannak tein van chim ta ka duh kha kai lawm. Siseh kan i lawm. Vei ah hika lei hin di lei kam in siacha kha van hal ka duhmi cu Biden policy ah ramleng lei i pehtlaihnak le ramleng lei a cawlcanghnak i Biden policy cu a ṭha ko tiah nangmah nih na hmuhmi le na ruahmi kha ka han vun chim ve ka song. Ka chim sa kan ti foreign policy pawl hi cu caan tampi hi cu a caan cu khawh cun ramdang sining cu khawh cun vawlei sining hin a kal caan hi tampi a um. Te Republican le Democrat hi an ṭuan chungah hin tahchunhnak ah Bush te hna an ṭuan lio ahcun ral kan ka tho ko. La tu President Biden khi Trump khi ral ve khat hmanh a tu la lo tuk hrim a duh mi si lo ral tuk ah mi in thi tuk ti ve mi a si. Le kei chim dum cu a party policy la party kal ning ti khin tuah awk ṭha lo i foreign policy ah Trump nih rak ṭuan lio ah khan kei cu Biden ta a ṭha lo Trump ta a ṭha lo tinak cha khan anmah nih policy approach khan nei kalpi mi khan nei le Trump nih American first American great again ti tikah American hi vawlei cungah number one vawlei cungah a ṭhawng bik kan si lai. American hi USA kan i pe lai ti kha kalpi mi kha si kha ca khan NATO te hna zong kha ramdang pawl kha tangka an thawh ve lo. Anmah nih GDP in example ah 2% timi kha American ta nih rinh peng kha tikah Trump nih a duh lo i thawh lo ti bantuk kha rak si tawn. Le kha kha ani approach rak si. Le Biden i approach tu kha cu ni kha cu democracy bantukin cun international rual tein thil a cangmi ah hin ani nih a duhmi tu cu thil a cangmi ah hin American lawng nih phisin ding timi hi vawlei pumpi nih pom khi duh lo. Thil a can tikah democracy country paohpaoh nih democracy ram paohpaoh nih hin thil a cangmi hi lungrual tein kan phisin awk a si. Hmunkhat te kan phisin awk a si. American lawng he tuanvo kan nei lo ti kha Biden nih a kalpi ve mi cu si. Le foreign policy ah hin cun a chia tha ti he kei pumpak ruahnak American tuan bik a um bal lo. Anmah tamara le anmah president le khi thil a cang ning tu kha a ve tam deuh a si i foreign policy a patak te i ṭih a nung bikmi le thil ṭha bik a siam khomi cu Ronald Reagan kha si ko cu Berlin Wall te hna chimtu kha mah a si ko. Na kha ca khan hiti foreign policy man ti ah hin cun atu American mipi si vawlei pumpi zong nih hin president thimnak an cuan ngai nain foreign policy ca anmah duhmi nak dang Trump zong nih a duhmi thil tampi a um Biden zong nih ai timmi thil tampi um na natein an van ṭuan hnu ahcun national advisor pawl le vei ah anmah ram i vei ah pingiasi pawl mithiam pawl nih ruahnak an van pek hna si ahcun an i timhmi chungin vei ah an i letmi a tam tuk. A ruang cu an rak hngalh lomi thil tampi um a chung thilri kha. Cun Biden zong an rak hngalh lomi thil tampi um a chung thilri kha. Ka ti ka ti tikah kha national advisor pawl nih an hngalhmi thil tampi khi um le hika zawn tu ah hin cun foreign policy tu ah hin cun Biden a ṭhatnak chiatnak timi nak ka chim cha khan an chia lam ṭha timi nakin a ṭhatnak cu um ve. Cun kapkhat lei ah atu sungsung pa va chim cha in Russia ti hna an ṭi lo timi zong kha chi khawh a si. Cun a dangdang pawl zong an ṭi lo timi zong kha si khawh a si ve ko. Asinain kei chim duhmi cu kha an kal ning ah hin American President foreign policy a ṭhat a ṭhat lo ruangah vawleipi ral a tho lo ti tu hi cu zakhat ah 20% tluk si ti kei ka zum lo ka pommi si lo. American foreign policy zeitluk a ṭhat pu ko zongah Kawlram buai tu a buai ko. Cun Europe buai tu a buai ko. A tlawmpal tlawmpal ca ai pehtlai ko e asinain thil sining thil cang ning le mah ram sining kha a si ruang a si tiah ka ruah. Putin hi a kum 60 kum nga rong siseh law nian ral tu ri ne mam na lo khi bawi lo la rong ka uar tuk tu hi cu kei kei ruah ning ahcun thi lei pan ko phomh ta lo lo ning ti pan kei ruah ka ruat cu Trump pahnih le Biden pali zong ka tuan na seh law Ukraine kei phomh na ti ka ruah cu khi amah le a foreign policy ti kha um ve ti khan kei ka ruah ning si kha cha khan a thil tampi Biden zeizawn ah ṭhat ti khi a tlangpi cun a chim cu va har santlai lo nak foreign policy tampi um ve sinain thil ṭha tampi um ve Taluk te pawl he pehtlaihnak zong thil ṭha tampi um ve cun thil Europe lei he an pehtlaihnak ah siseh trade kong ah siseh ai timmi thil tampi um zeiruang dah ṭhat khawh lo kha tu kha cu vawlei cung thil kal ning ka chim cha cun zeitluk American a ṭhawn zong zeitluk American policy ṭhat zong ah a pawngkam le a hawi le kom vialte chungah thil a cangmi hmaan lo ahcun khakha American president ca hnok tu si lengmang timi te kha van chim duh tampi kai lawm. Kan lawm sia cha. Hika hin sia thawng zong van pe ve ding kan sawm i atu an van chimmi chungah khan nang nih mihi deuh hi a ṭha ko tiah nangmah nih na ruahmi di lei kam zong si zongah ar lei kam zong si zongah mihi tete a ṭha deuh ko hika thil a tuahmi cu Biden zong ṭha tuk ko ti bantuk ramleng lei pehtlaihnak kha chim ding ka sawm. Kai lawm. Amah pan hi tluk khin cun ka thei lo natein an chimmi cung khin ka lungfim chin thluahmah mi ka si le. Donald Trump nih thil pakhat kan miphun American hi ti ve cang ko sila maw caah atu i zinan phurtu timbaw te pawl a kan kahpiaktu Yemen hi Al Qaeda le atu ISIS pawl ai cawhmi phoih an si. Mah hna nih an khawngsawng vialte hi tam taktak khi a rak thah hna. Donald Trump a ṭuan kai mu. American FBI pawl rian an ṭuannak vialte a ṭhawn bik lio caan zong kha khi hna pawl ralchanh kha rak si le tam taktak kha kha bantuk terrorist pawl he Donald Trump nih hin tam tuk a rak thah hna. Cun atu i Biden van ṭuan chungah khan kha hna pawl khan rak i sersiam ve le tu he an va tawng cian thluahmah ve kha hong si. Le zeiruang dah American ram ah hin Democrat le Republican hi a pahnih te hi a um peng tinak cu kap khat nih hin a ṭuan ve lai cun kap khat nih chan ve tikah an ram hi ṭha bik lai ti ruangah hin rak ṭuan. Kan nih nih pakhat lawng kan uar tuk pengmi khi a rak hman naisai lo timi kha American mipi nih nan theih tuk ko. Republican peng nih ṭuan peng hna selaw mah lam ah khan that ti la tu zuamnak zong ah zei ruang dah an tlai tuk tiah cun ni cu ai cuh tukmi ai uah tukmi phoih khan si ve le an i cuh tuk. Democratic pawl he an dai deuh ve le mi vawleicung pumpuluk zong ah khan pehtlaihnak tuah le vawleipi ah hin democracy karh seh ti duhmi kha si ve le khakha an ram pahnih an i cawhnak le mah party pahnih an i chan lengmang nak te hi an ram nih a herh an ti ruangah an rak umtermi si. Cucaah cun atu ah hin American state vialte zong ah hin a si a chal nih khin swing state kong hi rak kan chim te salate kei hi American ka phak hnu lawng swing state ummi kong hi ka theih. Atu an van chim bantuk khan Chicago te hna, New York te hna, California te hna pawl hi khualipi pawl hi Democratic state le zeitluk kan Trump kan uar tein au len zong ai thleng lo bak mi ma kha kha phoih kha kan si. Republican state pawl Southern lei i ummi pawl vialte khi Baptist cio cio zong ah khan Southern Baptist deuh paohpaoh kha cu an pastor zong kha Republican an si dih le American Baptist Laitlang i tlungmi vialte kha cu Democratic lawng te an si dih le vawlei ram kip i phan ve mi phoih cu an si cio cio ko bu ah khan mu le khan ha pahnih kha America nih an pahnih tein an herh hna le pakhat nih ṭuan peng a si ahcun a ṭha lo pakhat nih ṭuan peng cun ṭha lo le tutan ah hin Laimi zong nih tutan election i election lai ca hin lungfim deuhnak ka bia kan i ruah si rua tiah ka ruah le tuzan kha maw ani ka ṭanh ani ka ṭanh lo timi cu kan ngeih cio phung si le keimah zong hi ho ka ṭanh timi hi an theih hlan te hin Democrat a ṭanhmi pastor cu ti bak khin a ka ti direct in a ka huammi te hna an ummi khi cu khuaruahhar ngaingai si ve. A ruang cu American Baptist uh, Puerto Rico ah minung thong hnih reng lo hruaitu kan i tong le an dihlak in Democrat an si dih. Southern Baptist an dihlak in an i tong le an dihlak in Republican an si dih le Baptist cio cio kan si kho cu mu. Le ka hei chim duh cu mah karlak tu ah khan atu i kan timi raltuk a chuak chuak lo timi zong ah khan Bush nih a kan uk lio cun Republican si le American ram ca cun ral lian ngan vialte ca chuahpi ve ko cu kan kip lo cu va tuk hna va dah hna va vei hna le Saddam Hussein zong cu va tlaih le te khan a va tuah ve ko. Khan khat lei kam ah khan Democratic nih kha ram pawl kha hem van sersiam ṭhan ve hna le khati khan a chang chang te khan an ti te khan check and balance an timi pakhat hi ṭhawng tuk hlah seh pakhat hi der tuk hlah seh ti ruang han America hi a ṭhawnnak si ti tu hi kan lungfian cio i tutan hi cu anih nih kan uk cang selaw ṭha timi tu kha van chim ka duh le Trump nih ka rak theih bal lomi atu i terrorist rianṭuannak kong atu Yemen ram in an van kuatmi printer ca kan printnak printer ink in maw England in pakhat Morocco lei in pakhat kanmah Chicago ka umnak pawng te van puak ding i an van kuatmi pawl a tlaitu a kuatu pawl Yemen te hna pawl zong kha tam tuk Trump nih a thah hna. An khawngsawng an khawngsawng lawng hmanh si lo an nupi lam fale zong mah lawng hman cu a thah dih hna. Amah minung pawl nih mu drone in rak cheih hna le meng thong hnih dan te hna in a phomhter hna le dai pet nan rak an ci hmanh mit rual ti khan kan ruah sinan ci mi ta ngai ngai ca hong har le atu cu Democratic rianṭuannak he a van sau deuh a si ahcun ṭha ve ti lo le Republican rianṭuannak zong he a ṭha ve cang ko timi tu khi kan hmuh i kan ṭanhmi tu khi kan i fian ke hau le pakhat comment tuah ka duhmi tu cu Laimi kan aiawh tu hin biachim ka duhmi si. Laimi nih hin zei ruangah dah Democratic hi kan duh lo ti timi ka khuaruahharnak pakhat te cu Laimi Democratic kan duh lomi a ruang pakhat te hi a phan cangmi American dirhmun in kan chim cu hmaan. Sinain kan miphun hawi ca i kan ruah si ahcun hi cu voi ka lungthin lo keimah pumpak cun mu atu ah Malaysia hmanh ah kan nau le keimah ka fapa thi rual lawng te minung thong hra reng lo cauk ngei lo nan i pong dih. Dakhanak pawl vialte zong kha Democratic an ṭuan lio Obama te an ṭuan lio ahcun an kan tlawng le Kawl cozah pi cu an hna an an lu an i khun le an kun dih. Sinain President Trump nih American lawng ka van sersiam lai tikah Kawlram pi pawl cu an hakkar ah kan tenh deuh lo tikah khan amah khi voikhat te khi va tlung selaw Kawlram ah khin a dai bak ding khi kan si. Kum li chungah Kawlram kong voikhat hmanh kan ceihpiak lo tikah khan kanmah Kawlram caah cun tlawmpal te cu amah cu personal cun ka uar tuk nain Democratic hmaikum i an ngah lo i Trump a va si pek ah pakhatnak ah Kawlram tlawng seh ti kha ka request bak. Si. Kan lawm. Ya. Trump Trump a tlin ahcun Kawlram tlawn ding kha i ka sia thawng nih fial ko he. Tlawng bak sila Kawlram te pawl kha cu China te pawl can dai cia cu Kawlram te pawl kha can dai bak ding si cu. Obama le Clinton nih an va tlawn hna le khavial bawmhnak kan pekmi chung hmanh khin khi tluk Kawlram kha lu taw kan leh cu mu. Makha kha kum li van ṭuan chungah kan daithlan le a rak i sersiam ve le tete khan atu hi vialte kan tonnak zong he vai zumhnak ti pungsan cing ka chim duhmi si lo keimah pumpak ka tuaktan ve mi si. Keimah ka van peh ta la maw? Oh, si van peh. Tuan deuh ah khan sa chai chimmi chung khan tlawmpal te zong kha ka van chim chih lai i. US Republican an si ah Democrat si ah President Pakhat khat an tlin paoh i ahhin an policy nih hin te vawleicung pumpuluk khi a fek a tuah dih cu. A fek a tuah dih cu. A bianabia ah US i thil man a kai ahcun vawleicung pumpuluk thil man kai ko cu. A bianabia ah US hi vawleicung ah gas zinan datsi a hmang bikmi kan si cu mu. US nih ramdang i gas a cawk ahcun vawleicung khi gas khi man khi kai viar ko datsi man kai viar ko. Le US nih hika US chung i zinan a cawh i zinan a chuah ve si si ahcun Middle East ah zinan caw ti lo khoika ram man ah zinan caw ti lo zinan man ka bu te a ṭum thluahmah ko cu. Le Biden nih hin ramdang lawng te zinan a cawk i zinan man zinan man a kaitir cu. Zinan man a kai tir tikah khin ram chungah zinan le gas man a kai i khi US nih ai chiahmi reserve ai chiahmi national reserve ai chiahmi khi dakaw atu ah a tone deng kan phanh cu khi tluk khin zeitluk in dah Biden nih ram a hrawh mu. Cu pin lo ah Biden nih hin zei kan ti lai US mipi nih rianṭuanmi nih ṭhek kan pekmi chungin Ukraine he zeizat dah bawmh cang ti si ahcun 6 70 billion bak dawh pek cu. Ni fatin te atu ah US minung pakhat nih 20% hrawng dawh kan lahkhah chung i 20% hrawng dawh ṭhek kan pek cu mu. Mah ṭhek kan pekmi chung khin dawh Ukraine khi blank check bakin blank check timi cu mah phaisa hi khoika khoika a kal la timi zul dawi lo bakin mu blank check bakin 60 billion a pek hna cu atu 70 billion dawh hal rih cu kha zeitluk in dah check kan pekmi cungah mu a duh paoh in a kan a kan tuah to ning hi a fak ngai cu cucun Donald Trump lio ah khan cun China he khin trade war an an rak an rak tuah cu tariff an ti check bak khan an i cheih ko cu Donald Trump nih khan a rengh hna China kha check in a rengh e 65 billion bak dakaw Donald Trump nih khin atu US farmer pawl caah khin 65 billion dok dakaw a rak ngah khawh cu Trump nih khin ramdang pek cu chim lo mu US caah khin ramdang sin khin a miak ke lak khawh cu atu Mexico i atu i US motor a sermi pawl vialte zong khi zeitindah tuah hna ti si ahcun check kha sang deuh in a koh hna. US chungah ma nan kir lai, ka hin dah nan motor nan ser lai. Mexico i motor nan ser si ahcun check tam deuh ka koh hna lai ti check tor le chiang a van koh hna le US ca khan check tam khi ramdang in phaisa tampi hong lut. Mah kha kha mu cucun zeidah um ti si ahcun atu i an chim tawn ṭheumi cu mu When US sneeze, the world catch cool ti si cu US nih a ha thio si ahcun vawleicung pumpuluk khi kik nih a rak tlaih cang hna ti si cu. Zeithal paoh hi US in ai thawk mi si. US a ṭhat si ahcun khoika ram paoh ṭha ko. US i a chiat kan tlak chiat US san kan tlaih lo si ahcun khoika ram hmanh khi a tla ko cu. US dollar a ṭum si ahcun khoika ram paoh khin dollar man zong khi a va ṭum ko cu. US i sui man a ṭum si ahcun khoika ram paoh ah sui man ṭum ko. US kha zeipaoh vawleicung currency siseh vawleicung i market khi economic vialte zong a control tu ka kha kha US si ko. Le pakhat te sa thawng a chimmi chungah kan van comment ka duhmi cu illegal timi le refugee timi hi kan thleidan thiam hau. Illegal timi cu US bak i phung ning lo i rak lutmi khan si. Refugee timi cu legally tein a rak lutmi khan si. Phung ning tein a rak lut. Atu Laimi US nih a kan lakmi hi legally tein dawh kan lak cu. Illegal kan si lo cu. Mah kha thleidan thiam hau. Le Obama chan lio ah khan refugee tampi a lak ko hna. Zoh hmanh u. Phuai research khi va tuah u law Obama nih tam bik a lakmi cu Muslim lawng te an si cu. Percentage in Muslim dawh an tam deuh cu. Khrihfa cu tawm deuh a lak hna cu. Kha bantuk zong khi theih hau cu. Le kei chim duhmi cu atu US nih leiba kan neihmi hi 34.47 trillion si cang cu. Minung pakhat US citizen pakhat nih kan leiba hi ting khat le thong khat leiba kan nei viar US citizen simi paoh nih. Le atu hi Biden nih nai Congress i vei State of the Union Address bia chim ah khan a chim a chimmi te khan nan van thei thei ko la dah ka ti ka van palh sual ma maw amount kha ka palh kho men na inn kha market rate hnak in niam deuh na zuar si si ahcun thong 20 a ti ma thong 20 le nga thong 20 le thong nga ti ma kha tax credit ah kan pek la ti cu mu cu pinah first buyer inn a cawmi paoh cu thong 20 kha tax credit thong 15 ti ma thong 20 ti dak ka van palh sual lai tax credit kan pek hna la ti cu chim duhmi cu khoika in dah a pek hna la mah kha tax tax kan pek mi lawng tein do phaisa kan pek cu le Biden nih atu ning te i kha bantuk thil a tuah lengmang si si ahcun US kan leiba he 40 billion 40 trillion kan phan lai. Ho nih dah cham lai? Kan tefa nih an cham la cu. Kha van tuak hmanh. Na fale khi na thih tikah leiba seikurang khat in chiah na duh ma duh lo. Mah kha tuak bak ding si. Democrat hi uh, Phaisa hman le phaisa vei ahcun an ṭhawng bak cu. A hawl lei ahcun an daithlang taktak mah he. Khi lawlaw se piahtana phisinnak ah hin do democrat an an ṭha ngai. Asinain long term ca khi an tuak tawn lo. An policy va zoh cio te hmanh u. Republican cu si lo. Zeitindah CTC ahcun anih cu minung zong he uh, Democrat bantukin phaisa bawmh le cu khi phaisa a free in va pek le food stamp te hna financial aid te hna ti bantuk khi a pe theng lem lai lo. Asinain Republican an ṭhatnak cu small business ti bantuk ah khin loan tampi pek cu thazaang a pek cu kanmah tein i todelhnak family hi anmah tein i cawm hna seh anmah tein i todelh hna seh timi policy kha si. Asinain Biden policy cu cozah tu kha nganpi ser cozah kha budget tampi pek i cozah nih khan zei paoh tawlrel socialist bantuk i phawt i phawt mu cozah kha i hngatchan hna seh timi policy kha si cu. Republican cu si lo mah te i todelhnak le mah te business tuah khawhnak le US zong hi mah tein ai cawm i US kha a ngan a ngan i a ṭhawn i supervisor superpower standard kha a control peng i kha bantuk khan ramdang ah khan US a ṭhawnnak power khan ramdang kha daihter ai tim. Mah kha kan i dannak te si. Cucaah cun illegal timi le refugee timi te hi thleidang hram usih. Mah hi kan palh lengmang cu. Laimi vialte refugee rami hi legally ti rami kan si. Illegal timi cu mah kha si lo. Mu mah ti kha siseh a tawinak tein kai lawm. Kan lawm, kan lawm. Ka khan ka hin siacha kha ka hin sungsung pa van chim mi kha van leh pa in van chim ti lo ti kan duh mi cu swing state timi hi mi zei bantuk thlen si i khuazei le khuazei state thlen si cun Doctrine colony timi zong kha zei ruangah thla anmah hi a hleihluat tiin makha American nih hin an tuahmi si ti zong kha thimnak ah anmah hi Doctrine colony kha an vei tuk. A biapi ngaimi an si. Makha zong kha van chim chih te la ka van duh ngai. Doctrine colony kha tuanbia tam tuk le kha hnu deuh ah kan chim te la le. Atu sungsung pa van chimmi kha a tlangpi cun ruah khawh a si ko. Le kan chim cha cu a taktak ngai lo ahcun tuanbia i dawi seh ti ahcun American mirang hi illegal lawng te an si. Sungsung pa chimmi kha zeihmanh document zong an nei lo. An hong ra, an lut, Red Indian an thah hna, an tlaihhrem hna, sal ah an tuah hna, an i zari lo le minak pawl Africa ram ah tangka an va cawk hna. Tuanbia dawi ah aw. Ade sa kal ti hlah usih tuzan cu election Laimi kan hawi le nih an lungfiannak kha si ko seh. Nan nak an si lo Laimi fiannak ding pa chimi ka hman cu. Le zeitluk illegal timi hin zeitluk tuan le zeitluk tlai kan dawi la. Laimi phun zong ah Cinza hlawn cio kan ti Cinza apa khi hodah va si khi va dawi ahcun Adam khin van ti le ho va kan duh lo. Jesuh ti le kan duh viar fawn. Trump nih Trump nih Syria va tuk va tuk le mipi vialte kha Biden nih lak hau cang cu. Voi mu Cunak kha cun a dang tu ka Sa sa chimmi kha cu kha lio ahcun US ram zong he an rak dir rih lo cu. Ngai ngai te country kan si cang cu. A country with a nation without border is not a nation ti si cu. Sung sung pa bia ka van el duhmi si lo ka chim duhmi cu tuan sung sung pa tuan foreign policy ko chimmi kha thil caan sining umkal ning kha ai tel ai tel lengmang mah ram pakhat lawng nih khuakhan ning kha ngah lo ti kha ka chim duh bia ka si mu foreign policy kong ka chim duh bia ka si lekha ca khan atu ah hin atu kan van chim cha cun atu American zong ho ve nak cu illegal vai hi southern border khi ong viar sela lut viar hna sela taktak ngai ahcun a poi ve mi pakhat cu entry level rian a rawk patla entry level rian a rawh ahcun number one a tuar dingmi cu Laimi kan i tel ve cun minak cheukhat an i tel ve kan tuar ngai la kan ni nih fang hlei nga kan timi kha ani nih fang kuan tuan an duh la khakha thil tampi America nih legal system a hauhnak border te hna protect a hauhnak tiah ruah ve haumi cu pakhat cu si culawng a si lo cun South America rami khi nanmah kanmah bantuk an si lo anni cu an bu ah an nun khawh deuhnak ding khi si lem lo huam nui hong choimi kan tor umphat kuat zong le zei poi lomi kan i Laimi rami cu kuat lai hrimhrim kan i ruah lo cu kuatnak ding ahcun fel kan duh viar hohmanh sual kan ngamh lo anni cu sual zong a poi lo ti rami tampi an um kha kha thil khi ai mix mi khi thil tampi um hmai khat lawng khin ceih ceih awk a ṭha lo a cauk ning pi hmai tampi rel hau timi te kha ka hin a pakhatnak ah a an sining le thil sining kha thil tampi um timi te kha kan van chim ka duhmi cu si. Cun kan hngalh dingmi cu tu ah hin Na van chimmi America ah hin swing state ah khan van kal usih. Swing state timi hi atu kan chim cha cun decade pakhat hnu pakhat hin ai thleng lengmang. A hlan ah cun Ohio State te hna, Florida State te hna hi swing state dirhmun an rak tla. Sinain atu i 2000 hnu 21st century ah hin cun a tlangpi zoh ahcun Republican ta a tla. Ohio le Florida khi Republican nih biatak tuk in khi party vikhel ding an ruat ti lo. A minung hrimhrim khi Republican a duhmi a duhmi tam tam deuh. Le kap khat le thlai thleng ti si ahcun 2016 a van din ai thlengmi cu Georgia le Arizona a hlan ahcun red state bak a si Republican Party. A zei ti ti zong ah ke vei ah camping hmanh va tu hau lo khi si. Teicia. Sinain 20 hnu khan Arizona he Georgia he president lawng si loin Senate thim bak ah Georgia hna voi hnih bak nan sung. Lakha kha zei ruang dah si ti si ahcun population kha ai thleng cu. Example ah Florida le Ohio te hna cu Republican Party state dang pawl kha an van i thial deuh si lo si le Republican Party i khi an advertise pawl kha a nung deuh te ko si. Georgia te hna kha a taktak cun Georgia khi Atlanta khi um hlah sehlaw Republican ta si ko la. Atlanta i Spanish le African American le Asian community nih khin Biden an tei an vote caah khan thong 12 Biden nih tei ko cu. Thong 12 timi cu khi dismissal a tlawm te khi si. Ka ka thimnak kong an hu na van kalpi ti lan kha ca khan atuan i thimnak dang a biapi bik mi cu Democrat ca a biapi bik mi cu khaka dah attack an tuah lai Biden nih khaka dah attack a tuah lai ti ahcun Arizona le Georgia khi attack a tuah la. Khi pahnih lak khawh si ahcun a ṭha bak ti a ruah. Vei nih cun Biden nih cun vei nih Trump nih attack a tuah ve ding mi cu khaka dah si ti si ahcun Pennsylvania tuah lai, cakhaw cun Michigan a tuah lai, Wisconsin a tuah lai. A ruang cu Michigan zong, Wisconsin zong Trump an teinak kha Biden nih teinak kha tlawm ti lawng a si. Lakha ca khan atu hi an si ding ai dang defend tuah pa in attack tuah bawlung chuih chuih ding phun khin an si. Lakha ca khan Republic atu i Biden cu tuzan a chuak cang. Trump zong tu tlawmpal a hong fiang ding si a chuak lai i a fiang ko mi cu hi state panga a fiang ko lai. Ohio le Florida cu keimah pumpak ruahnak ahcun kei cu Republican Trump nih a tei ko lai zeihmanh chim hau lo 2020 zong a tei chingmi si le Trump ta ka chiah. Cun Michigan le Wisconsin le Pennsylvania hi Trump nih attack a tuah khawh si ahcun vei ah Trump nih a tei lai tiah ka zumh. Biden nih hin Michigan le Pennsylvania defense khawh i Georgia lak khawh si ahcun a tei ve hoi la ti kha thil a um kal ning kha hong si la kha kha zeitindah attack an i tuah lai timi tu kha cu hnu nan van kan ceihpi ti la le tu hi kan ho se a tla ru dah ka ti la kha cha khan atu ah hin koi koi lian pa le sung sung pa um la kei atu lio ka buai mi tu cu kha Georgia le Arizona le Michigan le Pennsylvania zeitindah attack an i tuah la timi kha tu he meithla kong kan van thok la cu camping kha khan kha attack an van tuah tikah khan zeitluk in dah a rat lai timi kha pakhat te ruah Biden Siacha zong u thun zong nan sia zei lo kha ni kum mi a a no sung biakhiak tu kha Georgian sa ko lo ma kha Pennsylvania Pennsylvania Georgia Wisconsin Michigan zong sia biakhiak tu a biakhiak tu ti tuk ah hin ti Mary an phung ruangah le Nazi an tlai ruangah si Hei chim duhmi cu okay, kha state ruangah ti kha si lo. Merel tlai ruangah khan si. Michigan te hna kha zei si kha mail voting mail an ti ma sung pa kan ti kha. College ngakchia pawl i inn i rathuam lo an van phi an van kuat mi kha a tam ngani tiang an rel. Le tutan ah atu ah hin kan host a kir hlan ah Biden a sunghnak ding le Trump a sunghnak ding ka chim la susuk pa van tuk tat ve te. Tuan Biden a sungh khawhnak ding Israel le Gaza ral ruangah hin tampi Biden a credit a tla. A tlaknak hi poi tuk lo. Khoika zawn a tlak ti si ahcun 2020 lio i Biden a teinak bik a me tam bik mi cu House vote tiah kan ti inn i thlakmi me siangngakchia mino vialte tansi huam lomi pawl kha post office in an kuatmi vialte kha si. Kha kua bik mi tam bik mi kha mino deuh an si. University siangngakchia deuh an si. Lakha University siangngakchia pawl kha atu cu an lung a dong. A ruang cu Generation Z an si le ral an duh lo. Le tu Biden cung an lung a dong bak. Cucaah cun hi Generation Z pawl le 90 hnu chuakmi pawl nih Gaza le Ukraine ral ruangah hin Biden hi number one ah a sung kho tiah kei nih cun ka ruah. A sungnak ding maw? Number 2 a sunghnak ding a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun atu a upatmi kong hi si. Sungsung pa na van chim tawnmi kha a kiai chuih timi thluak tlau timi kha Lai news ah kan tual kan nih a chuak pah nain zeitindah Democratic nih an ruah ti si ahcun Democrat voter pawl an ruah ti ahcun Biden a thluak a va tlau i a va zawt a va ih kha poi an chia lo. A bawmtu Vice President Harris timi khi Vice President lakah a bak lo cem a si a poinak cu. Biden a palhnak cu. Kha ca Vice President i thim usi law Joe Biden i thim usi law zaw sel kum khat ah khi nu nih kum thum a ran dingmi ah khin anmah Democrat Party lila nih a ṭihmi tam tuk an um. Democrat voter pawl tam tuk an ṭih. Cucaah cun tu zong ah an van chim pahmi cu Biden hna nih khin mithar do hna van thleng seh law phundang na kal hnga ti an ruah nain khati vai thlen khale atu a phone ṭung ai lo. Cucaah Biden a sunghnak ding pahnih hi a kum upat ruang lawng ah si loin a kum upat ruang ai pehtlaimi cu atu vei ah a vice president nu nih hin American ram pumpi a kan hruai kho lo tiah anmah Democrat lila nih a vei ah an zumh bak i hi Harris cungah doubt suying seih lunghrinnak an nei bakmi khi si. Tampi lakah a pathumnak dingah a sunghnak ding lam cu atu i sungsung pa van chim lengmang mi kha sipuazi chawleh chawlehnak kha inflation a ra tam tuk an sung. Cun interest kha all time high 8.0 tiang na kai. Inn man a kai viar thil man kai kha vum rih seh. Thil man kai hi cu pawngmuk nithum mi kan ei ding mi kha thil man a kai ahcun nikhat kan ei mi kha nithum ei khawh si. Atu a poi cemi cu inn inn man a kai interest a kai tikah khan ṭhawl ton le inn caw kholo mi tam tuk tikah umnak in ei lo nei lo ahcun minung cu duhpaoh tuah kan ngam cang cu fir zong kan ngam thah zong kan ngam. Cucaah hi inn man interest a tuahtermi vialte hi hi pathum hi 24 ah kum November thla Biden a sunghnak ding pathum tiah ka ruah le hi pathum zawn ah Trump nih attack a tuah khan cun lungthiang te chim ko ah khan cun Biden kha cu tata ti hi tete khan ai din la ti ka ruah mi si le Trump sunghnak pathum ka chim lo lo la cun nan hnu nan man tam nan van chim la. Trump sunghnak ding pathum number one cu zeidah si ti si ah tu ka van chim duhmi cu atu i a case kong hi si e a case tam tuk atu case chungah hin Georgia hna zong a case a nei le Georgia state hi a tei ding hau bak mi state a si. Le Georgia state a teinak ding ca Georgia state chung case nei tikah a case tam tuk tikah hin mi tampi nih a Trump he a case tam tuk president pakhat nih bantuk in cun thil a sa kho lo tiah a timi le cu he van i pehpar mi cu khi January thla ni ruk 20 mi si ka sung sung pa capital i kan duh lo ti kha January 6 riot an tuah lio kha kha zawn kha Biden nih attack an tuah ti lai Democrat nih kha zawn kha mipi swing vote independent vote pawl an laknak ding caah Trump pakhatnak ah va timi si. Cun a pahnihnak ah Democrat nih attack an tuah dingmi cu amah hi direct khin cun an chim ngam lo. Sinain racist racist timi miphun thleidan a hmangmi timi vei khe vei ah racial card racial card te ko. Racial card kha an pe an ṭhan lai an hman ṭhan lai i he ti an ṭhuat lai i minak Spain cun Asian tampi nih khan a si tak an ti lai i cu zawn ah cun tlaih khawh. Atu an Spain kan an van ṭhatnak cu Spanish pawl hi ID nei viar hna selaw minak let hi deng dawn si American ah hin American ti American hi an play khawh bak nain illegal in si ca um ko seh khakha racial card kha an hman khawh. Cun atu i a pathumnak in van hman dingmi cu atu ka chim lengmang mi kha si ko. A fala kong, a business kong, cun respect neih lonak kong, cun American ram hi mah lawng si ahcun midang zei hna rel hna lo timi kong amah a personal khan a check an tuah ṭhan lai. Na kei chim duhmi cu tawinak in kha pathum ve kha sale an zuar lai i cu ahcun chung bia khiaktu cu mipi kan si le Laimi zong cu pathum cu Laimi lakah van zuar te lai le khakha nangmah te biakhiah si ko. Cucaah bia na khiahmi kha a pal tim bak lo. Nai thimmi cungah khan i lawm ding si ko, a sungh zong i lawm ding, tei zong si i lawm ding si ko. Kha caah khan an van kan zuar lai. An zuar tik zongah hin June, July, August hrawnghrang cun ka hin sungsung pa kawi lian pa he an zuarmi kong zong nan duh le kan ceih thluahmah la thlakhat voi khat kan ti thluahmah la le atu kan chim duhmi khi ho lei ṭan ho lei ṭan ho lei ṭan ti si lo nak cha khin Trump kong thil ṭha an chim tikah na cohlan khawh le cohlan hau na cohlan khawh lo le no Biden kong thil ṭha an chim tikah na cohlan khawh le cohlan cohlan lo le no sa ko kha cu pumpak bak nih biakhiah mi kha si. Sia cha ti pakhat te ka van hal ta la. Nang kha Michigan ah Wisconsin ah na um le swing state na si caw. Republican zong na si lo, Democratic zong na si lo, tuzan kha kan host nih khan vai Democratic lei in bia an chimter mi na simi kha ka van chim bia. Le swing state pawl cu an hmurka bak na zo la le donghnak ah biakhiak nan si ko ma swing state swing state timi cu Swing state kan timi tu cu hika kan state chungah hin aho party hmanh a hlei nan ṭhawng lo. I thim tikah biachim thiammi a policy zuar a thiammi cungah vei ah me a thlami kan si. Cucu atu Wisconsin kan si lai, Georgia si lai, North Carolina khi tlawmte rian sana si pah lai, Arizona si lai, Pennsylvania si lai, Michigan. Le Ohio he hlai ah swing state peng rak si nain ka zum tuk lo. Khi Trump nih a tei ko lo Ohio khi Florida dong Trump khi kei zum ngai te keimah zumnak te le swing state timi cu kha a hong la le bia an chim la kan ngai la le cu state pasarih nih cun an biachim ning an policy ning khan kan zoh lai. Le pakhat te van chim ka duhmi cu atu an pakhat te Trump aa ta chiat pakhat zeidah a si ti si ahcun a hlan ahcun mipi hi president te hna hi an min a chia nupi pathum lian nei cu bantuk an tuah ti ah hin American mipi nih khan khe an rak duh tuk hna lo. Asinatein atu lio American mipi vawlei mipi nih ṭake ṭake reality a kan buaimi cu daily life a si. Nifatin rawl ei awk le rianṭuan awk le nunnak a nuam maw ti bak khi si cang. Le kha ca khan rawl ei awk le sipuazi le stock le zeilo te hna ah ṭhat i nuam te nun kha mipi nih American mipi tu hi ai thleng thluahmah an duh thluahmah. Tutan an hruaitu pa kha Trump kha mithat hmang a chuak ṭhanmi zong siseh law sipuazi hi a let hra kaiter si ahcun atu ah mipi nih an duh. Cucu 21st century i minung ruahnak ai thlengmi cu si. Hi zawn bal te hi cu Trump hi aa ta chian bak a nei. Cucaah cun hi zawn te cun sungsung pa chan Trump hi ka pu va ti hi ka duh dengmang nain. Kei cu swing ka si a lai ka so lei ka si lo. Ka lawm sau ka chim sual. Vei mu swing state timi kha a zohtu nih an fian lo sual ah tlawmpal te ka van fianter ta la maw? Van fianter ko. Swing state timi cu Democrat zong si lomi Republican zong si lomi khan si. Le US election ah hin red state le blue state ti um. Red state paoh khi Republican an si cun blue state paoh khi Democrat an si. Mah khin solid an ti hna i zeitik kum paoh ah khin Democrat lawng te nih teinak an hmuhmi state kha um. A bianabia Texas hna cu vei ah thimfung thak hau lo hmanh in Republican an tei ko la cu capo ah mu cun California zong khi Democrat ta si cu a zeitik hmanh in Republican nih an lak kho la lo. Kha bantuk khan solid state timi khan um cia cang an um cia cang. Hiti hin men thlak lo hlan hmanh khin mah hi cu hika i electoral college vote hi cu mah ka hin ai tel la timi khi rak rel cia khawh si. Le swing state timi hi panga hrawng si. Mah panga hrawng nih hin dawh American president thimnak hi okay zei kan ti lai sungphiat chiat a tuah cu bia chah cu mah khi pangai tam deuh a tei kho pa paoh kha tamra a si. Le mah kha kha swing state tinak si. Le pakhat van pe chap ka duhmi cu atu nai i sa cha le van chimmi te kha Georgia khi Republican state bak si le atu khi population ah khin an van ṭhang minak an karh cun Spanish an karh cu mah kha cucaah cun daw tuan deuh zong ka chim lengmang mi atu Biden te pawl Democrat pawl nih illegal an luhtirnak hna khi red state timi Republican state paoh khi population in tikhin tamtir tamtir a donghnak i Democrat state i thlenter khan duh cu le US cu nan theih bantukin population hi cheng he tam tuk le a Georgia khin governor govern a governor si lo si le si anmah Georgia state i senate le vei pawl khi representative pawl khi anmah Democrat an tam si ahcun mah khin upadi in van thlen le illegal pawl umnak nawl an van pek hna food stamp tampi an van pek hna Medicare an van pek hna kha tikah an i ṭhial dih ko cu an van i ṭhial le kha tikah khan hlan lio Republican state a simi ka blue khi Democrat state an van i thleng ko cu le mah caah khin atu i Biden nih khiti ramri a bauh i a bauh bak mi khi anmah hmailei Democrat ṭhawnnak caah khin a tuahmi kha si le cucaah cun khikhi khattelei van ruah ah khin cun a ṭha ngaimi lo nain a hmailei caah cun Republican caah cun ṭih rak nung tukmi rak si cu. Mah khi bantuk zong khi van theih hau. Cucaah cun swing state timi nih khin president thimnak ahcun mah khi zakhat ah zakhat sungpiat chiat a petu an si. Le a bianabia atu kan umnak Maryland te hna hi cu Democrat bak an si. Zeitik chan hmanh ah hin atu lawlaw se cu mu fawi le bai in Republican an tei rih la lo. Zeicahtiah Spain hi an ra chin lengmang, population tam chin lengmang. Tikhin Democrat khi an rak zir tuk cu. Tikhin thil khin tuah an tuah khawh tuk cu. Khi nih khin swing state timi cu mah kha biapitnak si mu. Mah te kha ka van Uthut ka top te ka van bawm ta la. Tu kha Georgia kha mah te khan Democratic nih khan nik nai kan hnu thimnak zongah khan Obamacare man fawi tein kan in pek hna la ti bak in kam lo an kan luh hnawh an ti ko. Amah kan hawi le minak pawl zong si hna seh kanmah Laimi zong an um hna le la an kan hlen viar an ti kum khat ah khan kum khat tiang khan kan pek taktak lam hai kum ah kan pe ti lo an ti le tu kum cu tluk an zum tuk ti hna lo. Le cu ca cun pakhat van pek kan duhmi cu A hlan thimnak kan tuah lio khan Laimi biafak tam tuk kan chim. Makha Pathian hmai ka zong khi lungnuam lomi bia tam tuk pakhat le pakhat kan i ti tangka te hna kan i lawng. Tangka kan i lawngmi zong kha capo bantuk tiang a lo nain a hnupi ti hna ai cawh i mualpho tiang tiang te hna kan phakmi kha American ram ah hin state 50 ummi chung han panga in pasarih karlak te nih hin sungphiat chet an chiah. 43 hi cu a zei ti nangmah le keimah kan i el len zong kan i sik len zong ah kanmah ning te atu thun umnak zong democrat si ko keimah umnak zong democratic state kan si ko hna. Atu Republican state si mi atu Dallas kan u kan nau vialte pawl zong khi Houston ummi kan u kan nau vialte zong khi an dihlak khi zeitluk i kan i sik zong sik lo zong ah kan doh hna zong doh hna lo zong ah Republic an si dih. Atu i swing state tiah van chimmi pawl chung tu ah khan he an lut la le an thiamnak kha hman la le me zong cu ka hawipa nih a ka ti le Biden hmanh i fir khawh cun ziah hme ku pa Trump hi fir ve ko hnga lo ti kan hnu election ah khan a pasal lo tuk ai kan thin hi ha tuk ti le capo hi kan hei seih bia mu le atu election ah hin hi swing state pawl ah hin hika aho nih dah tei ti swing state pakhat Michigan hi Trump nih a tei ti cun Trump ṭanhmi i lawmh cem cu kha lio caan tu ah khan si ding si vai ah Democratic a ṭanhmi pawl nih khan eh Georgia a tei hei ti bantuk Michigan a tei hei ti bantuk kan theih ni khi oh teinak ka hmuh ti ni khi seh cun tinak kha tlawmpal te an van langhter mi kha comment van zeidah swing swing state bak i ummi cu sia chal si le Jose van bawm ta ko ning la zei hla nan zir cemnak si swing state pawl he zeidah nan i miak cemnak si la zeidah nan i sungh cemnak si? Kha phun ka cu ka thei lo nain te van chap ka duhmi cu atu Trump nih focus a tuah dingmi tu cu 2020 a vanchiatnak cu George Floyd timi palik nih minak ṭha ka an tuah timi kha Wisconsin ah Mirang pa te nih tapai in hmohnak ah dawr kan veng ti ah thah khawh minung pahnih pathum a kah hna kha mu. A min ka van philh. Khani kha thil a buai viar tikah atu i Trump Georgia le Pennsylvania le Wisconsin a sunghnak cu Pennsylvania tam cem a sumnak cu Philadelphia si cu. Khi ah khin khi minority population an tam cemnak si cu. Georgia sunghnak Atlanta si le minority population an tam cemnak si cu. Wisconsin ah tam cem a sumnak cu Milwaukee si cu. Minority le population kan tam cemnak si cu. Kha zawn pathum kha amah nih khi a thiam ning a tuan a check a tu hau le amah atu ai lo ve ti lo nak a van thatnak cu 2015 ai cu lio 16 ai cu lio kha cu hngal lo pi bak na chaih tolh cu atu cu kum li bak DC a to ve cang le zeitindah mi ka tei lai zeitindah thil ka tu lai ti he strategy nei tuk cang la tu cu hlan lo ti la lo kha ca khan mi bia zong ngai pa cang la kha lio cu mi bia ngai tuk lo cu la kha ca khan hi a ca thatnak si kan van hngal ding mi ah hin hi American politics chungah hin taktak ngai lo ahcun khi atu chim a thlir han khin a kal lengmang i cu hlan ah minak a rak kham bik tu le minak a rak khim bik mu tu Republican Party cu mu Jim Crow te hna kan sung pa van thei ko lo ma kha kha lio minak vialte a rak kham le rak dirpi tu cu Republican Party an si. Thil van kal van kal van kal van i thleng le 92,000 van kal ṭhan le Democrat pawl nih Republican teinak ding caah minak community kha strategy an suai ko cu kum hra kum 20 caan lakha an rak suaimi result hi si ko cu. Lakei ka ruahnak cu hi 2040 50 ah hin minak vialte Spain vialte hi Republican zong an i ṭhial kho te. Khi thil ka ti duhmi cu a zungzal khin an ni han hmun lo. Lakha ca khat atu thimnak an tu kei chim duhmi cu a ṭhek a ṭhek ai tuah kho deuhmi hi kuat timi Tuluk holh chim ahcun a taing kuat le a duina ṭha deuhmi nih hin tutan cun tei ko hna lai le tu tiang ahcun vei he sung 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 pa Trump he a taing kuat le duina ṭha deuh kan pu Biden he zeitindah a sei ai mi rua tu lio der thawm ngai le chantu taing sia thar hna nei lo ahcun a chi ni ṭha ruam lo tu he. A ngaingai ti ahcun Republican hi dawkaw sal zuat a rak duh lomi an si cu. Democrat tu hi sal zuat a rak duhmi an si cu. Atu Abraham Lincoln kha Republican rak a rak si cu. Sal luatnak ding i a rak tuahtu cu Abraham Lincoln si cu mu. Abraham Lincoln cu Republican rak si cu. Thil khi ti khin an rak nawn nok dih le a rak thur tuk i te politic hi caan caan ahcun a thur mi a thurmi nih politic an i celh tikah cun politic hi a thiang ko nain a thurmi nan van i celh tikah khin politic an thur ti cu. A bianabia ti a fim ko mi khi pakhat pa a thu ti thur kan toih pakhat tlawmpal te kan toih cu a thur dih ko cu. Hi bantuk khin politician a thurmi nih politic khi an play tikah khin a rak thur dih ko cu. Cu bantuk cu si ko cu Democrat zong khi le Democrat chungah khin a thurmi nih khin politic khi ti khin an rak twist tikah khin an rak thurter dih ko. A ngaingai ti ahcun Republican hi to sal luatnak zong freedom zong zeipaoh a rak petu an si cu. Democrat tu hi sal zuatnak zong a cohlangmi miphun thleidannak zong a rak nei zungzalmi hi Democrat tu hin rak si cu. Mah te kha ka hi bet ta sawsawh bia. Si, kan i lawm. Sia thong. Okay. Ka um lem lo kha kha kong tu kha cha topic dang voi dang te kan ceih te la. Si. Sal kong kha chu mu. Vaya si ahcun Swing state kha pasarih an si le mihi nih hin bia khiah sihmanhsehlaw Laimi tampi nih hin khuazei state thla khoika 43 a tangmi ah khan khoika thla Republican state si le khoika thla Democrat state si timi kha a fiang lomi tampi kan um le hika hin Sia Thawng nang nih mah kha mipi an van fian khawhnak ding khan. Mah kha cu kan palh sual la le vei ah lungmali post tu ah khan na kan thlah piak te la mu kan van kan van kan i palh sual la. Siseh. Hi kan suk sung pa kha van chim awk ṭha la ma ni te. Ah vei ah mu a tlangpi khan cun a van tam ngai la le ti. Vei ka thei fiang ko ta an do mi khin Texas cu Republican cun New York, California, Oregon, Seattle khikhi Democrat, Illinois Democrat, Indiana Republican, cun North Montana, cun North Dakota, Dakota ti si cu South Dakota ti hna, Montana ti hna, West Vermont ti hna khi middle pawl khi red an tam Kansas, Nebraska, Oklahoma, Arkansas, cu Missouri, Alabama te pawl khi red state lawng te salai deuh khi Mississippi zong sa ko cu cun ani New York cun a cung khi Maine cu zei si khi Massachusetts. Ha? Massachusetts ma. Massachusetts oh cu cun zei si khi vialte khi Vermont. Kan fian khawh nak ding ahcun a kil America mi a kil deuh paoh hi Democrat state in si. A chung a lai paoh hi Republican deuh an si. Nichuah lei a kil le a lai karlak paoh hi swing state an si. Le nitlak lei swing state a rak um bal lo. Atu tu cu Arizona pakhat te khi swing state ah hong i cang. Cu hlan kha cu swing state timi cu nichuah lei anmah Democrat state le Indiana le New York karlak bak lawng swing state an si. Ohio, Michigan, Pennsylvania, North Carolina, Wisconsin, tu ka van chimmi maw West Virginia, Virginia te pawl khan si. Khi te lawng khi swing state an si ko cu nitlak lei khi cu zeihmanh hau lo. Arizona zong cu tunai thun ni van ti bantuk khan minung tam bik an luhnak nei ah cu si ve cu. Ah, kai thleng pa cu. Swing state si cu. Atu Virginia zong khi hlan ah Republican si cu atu ah blue ah khin ai thleng thluahmah cu. Ai thleng cang. Zeicahtiah cun Virginia khi Spanish tam tuk an lut. Mah ca khan illegal kha annih cu an target bak si. Anmah Democrat nih an term chung poah ahcun illegal kha A tomtom a tlangtlang khan an luhter hna lai. Mah kha ne hnu ahcun tikhan hmunsam tein population bak khan tikhan tei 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 a donghnak i red state pawl kha blue state cantir kha an nih cu long term policy na neihmi si mah kha. Hika ram ah nan theih bantuk US cun nan luh cang hnu ahcun fa nan neih ahcun citizen an si cang caw. Illegal tu tu kum chung ah Biden nih Biden term chung ah illegal a luhtermi hi 8 to 10 million an si cang caw. 10 million nih fa pakhat cio an van hrin si si ahcun tam tuk dawh million an an i chuah man cu kum li kum nga ke kum kua hra kum hra chung ah khan le khi long time long time he short time he khin Democrat pawl cu khi strategy khi an i neih dih cang. Cucaah cun mah hi ṭihnung ngaingai mi si hmailei ahcun Spain zong nih maw USA an hei control duh te maw Spanish tamara zong kan chuak kho te men. Zeicahtiah Mirang population hi a zor cu cun minak pawl population zong hi a karh a karh tuk lo cu. Le atu population hi a ṭhang bikmi cu Spanish an si. Le hmailei ahcun Spanish zong hi maya hi hnu kum 30 kum 40 ahcun Spanish tamara kan nei te ṭheo lai. Si si. Spanish tamara cu American si zong ah duh bak la lo tinak. A fit mi si ahcun duh e. Ah, si, si. Si. Bia hika hin va kan hal piak te law ka ti le an van kan kuat le Arizona ai thawknak kum kan hal piak law host in ti le a theimi nu ma cun kan chim ta la. Kha cu kha bantuk kum phu kha cu ca zoh hau. Cu cozah nih Mexico sin hrawng hrang a rak cawkmi kha si le kei ka thei kho lo. Swing state cu cu kum bak ah swing state ti khin a kal lo. Duhsa te khin aa thleng mi si. Arizona Arizona kha Democrat nih an van teinak ai thawknak cu Biden khan ai ṭhial cu. A ruang cu Biden lawng si lo swing state kan ti tikah hin Senate te pawl an i thim zong ah hin swing state timi cu aho paoh nih khan i tei kho. Kha ca Arizona ka Democrat nu chuak cang cu. Chim duhmi cu Georgia na ka Democrat an chuak. Hlan ahcun Democrat khi a president zong a Senate zong a hau zong khi tam deuh cun chuak kho bal lo. An chuah man a tlawm ti lawng a bikin Senate ah khin ai fiang. Kha ca khan nikum 20 khan ai thlengmi si le khakha a vei ah ṭihnung ngaimi ret ca ṭihnung ngaimi timi cu si. Sinain Florida le Ohio khi ret an chah chin lengmang ve an pahnih fawn ah khin vei khi me khi electoral vote khi 48 deng su dah ka ti. Tam ngai cu khi pahnih tei khi. Macun electoral vote timi le khapu ka can rak chim pah le an theih ko le tahchunhnak pakhat van chim si ahcun American mithimnak cu tunai kan hawile nih an van chim bantuk khan American minung hi zakhat si usulaw 51 nih tei ti bantuk kha si loin uh, nu Khrihfabu ah khin nu upa nih minung pakhat lawng meeting kai ko zongah nu upa aiawh me nga ngeih si ahcun minung pakhat kha me nga an rel piak si kha bantuk pungsan kha si. Mino nih me hnih ngeih si ahcun me hnih ti bantuk pungsan khan electoral vote kha an ngeih cio tikah state pakhat an tei paoh lawng zong khan a ngah ve lo le uh, an teimi state i an vote zong kha a um cio ti khan man rel kha hong si tikah khan popular vote timi ah khan cun Trump nih a va tei hnga na hmanh zongah khan atu bantuk i an van an van tat hmat ciomi tuan deuh an van kan simpiahmi pawl vote kha van rel viar tik lawng ah khan teinak timi kha van tah a si. Thu a kal ning ah tu kha electoral vote a ṭhatnak kha 2000 in elect election in atu tiang 2020 tiang ah popular vote ah Republican an sung peng. Si. Asinain popular vote kha Trump nih bia chimmi pakhat te uar ngaimi cu popular vote hin rak kal usi le cu California le New York ah pei camping ka tuah peng ko la ti ve le hman ngai ve cu. Electoral a kal tikah khan atu i zap zat ceunak tam deuh ti Khrihfabu i kut kan thlir lengmang mi pungsan khi cu siseh law Republican hi cu zeitik president an ṭuan kho ti dah lo. Nubu department nih panga ne cu nubu department kha Trump nih he tiah va sizung ko hna cu mino nih pathum ne mino kha va sizung hna aw phun kha si. Post. Si. Veya hika hin kan run ruahnak zong kha a van sau pah i a tlangthlurpi cun takhan van si chung seh law a donghnak lei ah hika hin Salai Lai Ram Thang nih khan hiti deuh hin kan van hel hrelhmi le kan van fian kan van hrelh deuhmi le van chapchuan deuh na duhmi kha van van chim ding kan sawm ma cu khawh cun sia thawng sia thawng khawh in sia cha van si seh law ma kha kha US lei van si seh law Laitlang lei boruak kha ma kha khawh in tlawmpal te kan van cem ta ti lai. Siseh kai lawm. US ah hin khoi 2005 ni ka phan i atu hi 2024 si sau ngai sau pah ka um ve cang kai ti la cu. Mah chungah hin tuten Biden kum li chung dengmang a tuan ah hin dah USA kan har bik rua ka ti. Thil man zong a kai bik, cun inflation sang bik, cun crime zong a karh bik. Cucun ral a thawh ning zong hi maw, cun tax hrimhrim Biden cozah nih hi tluk in a hman ning cun US cozah pi leiba a hei karh tuk cang ning. Cucun mah lio caan i Ukraine ral te hna khi kan tax kan pekmi tax pekmi bak in khiti ral an hei tuk ning te hna kan van tuak. Cucun mall atu i inn man te hna a va fah ning, mortgage rate atu interest rate te hna hi karh ning, stock te hna tlak ning maw 401k kan i neihmi te hna a hei zor khawh ning ka hei tuak. Cun atu ah motor te hna cawk kan duh zongah a cawk awk bak zong um lo cu mu. Cun si le ai zong si ko. CVS nan kal ahcun nan duhmi si paoh hlan ahcun si te hna cawk awk duh zat paoh cawk khawh si cu. Atu cu kan khuh le cumpit hmanh ah hin a caan caan ahcun CVS i si kan cawk khawh lo caan tam ngai cu. Kha dirhmun kha kan kan phan cun zeidang cu van chim lo arti hmanh khi hlan ah kan phak ka ahcun dazin pakhat ah khin pia 90 le pia kua fang khat le pia 20 dawh si ko cu. Atu ahcun kan hnulei dang hnak na fang sarih tiang phan cu atu hi tlawmte van ṭum deuh i fang li le pia 90 le pia kua hrawng phan. Le kei chim duhmi cu hi nih kum hnih thum chung bak ah hin phaisa kan hman ning i thla ni thla khat chung thla thum chung kan i zat dingmi kha atu ahcun thla khat hmanh ah khin kan i za ti lo. Kha dirhmun kha kan phan. Cucaah cun thlen bak kan hau. Thlen kan hau. Biapi in US sipuazi a ṭhat khawhnak ding ah hin thlen hrimhrim kan hau. Kan i thlen lo si si ahcun hika i zei kan ti lai middle class pawl atu Laimi le atu low income pawl nih hin fak bik in kan tuar lai. Cucaah cun tuten hi cu thlen kan hau lungfim tein vo kan thlak hau ko timi kha ve a donghnak ah ka van chim tampi kai lawm. Se kei cu tutan bantuk na kan ceihpi mi ah khin tu ra Laimi election ah hin American election cu vawlei cungah cun hopaoh nih zoh vir mi si le tunai an van chim bantuk kha American nih a tuahmi nih vawlei cung kha a va pehtlaih mi thil tam tuk caah khan biapi ngai le Democrat le Republican timi cu pahnih tein a umṭi pengnak cu an ṭhawnnak ai dang, an dernak ai dang le Republican pawl nih cun rawlṭam pa hmuh si ahcun rah an ti la le a ban an rawt la le tinṭan an pek la le kha va ṭuan an ti la amah tein rian an ṭuanter la. Democratic pawl nih cun pawṭam pa hmuh ahcun ra an ti la le mirum pa sinah kan in halpiak la kan in pek la an ti la le mirum pa za khan lak la lam pek ve la ma ti khan si le a ṭhatnak tampi um ve bantukin a chawngkhumi kan tam tuk ve tikah khan a rak har ve. Sinain America mirum hi kan tuak tikah hin America million 330 a um 30 hei ti ko si ah hin million 30 mi an ngeihmi dihlak he kan dihlak i a tangmi million 300 nak an tam deuh. Mah kha tluk khan kan i dang. Hika Chicago i Michael Jordan nih pension a lak kum i a ngahmi a hmuhmi tangka he American president kum 200 le kum 40 an ṭuan i an lahkhah dihlak nak tam deuh. Mah tluk pa rum cu kan ti le cu pa nih Bill Gates a ngeih zat ngeih ding ahcun kum 200 le kum 70 ai khon hau. Mah caah cun mah kha pahnih kan i hmiah lo ahcun sifak khi million 300 chungah hin atu ah khin motor Thanksgiving Day ah zei motor deuh dah kai mawngh la ti i a garage door i tak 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 ti sinum ai thimtermi lakah motor insurance pek lo ruang i thongtlami ai ṭeihmi kan rak tor ve. Le khakha balance pahnih te kha kan herh timi khi mipi zong nih kan fian herh ti kha ka chim duh bia si. Democratic bantuk lawng te um dih sila American cu vawlei tone ai chuah la le ramchia bik ai chuah colh la. Republican bantuk lawng te kan um peng von si le American ram hi thleidannak lakah sang bik si ve la le mi pakhat nih ar kan thah cuahmah lio ah khan mi pakhat cu chip ei pa an TV zoh la le a duh la duhnak ram ah tlawng la van private vanlawng na zuang la kha bantuk dirhmun khan sang tuk kan i dannak kha si ve tikah khan mah pahnih karlak ah hin an i thlen lengmang hau le tu cu ti bantuk khan thlennak cu kan ngeih lo si ahcun atu ning te i inn man hna kai ko ahcun kan har ngai la. Mah belte keimah ka hmuh tawk le khua ka tlawnnak ah hin Laimi mipi maw hlan deuh phanmi kan u le pawl rianṭuan kho cangmi le business hna ngei cangmi pawl tu kha cu chim hau lo maw. Mipi sawsawh kanmah phak hrawnghrang 2007 8 hrawnghrang i phanmi pawl 9 10 hrawnghrang i family he a rawt bak i van i rawtmi pawl cu atu kum thum kum li chung te bak khan hrihhram kan thla kho bik rua tiah ka ruah. Le khakha Democrat ka ṭanhnak hna ti bia si lo. Khi keimah kanmah Laimi ca lawng kha ka chim bia si mai bu. Le mah ca cun mah belte hi tining peng in American level in kan chim si ahcun Democratic pungsan cun illegal pawl le tarawng sa kan tam chin lengmang la. Tarawng sa ti tikah lamkam thil hal peng khi si lo. Food stamp le Medicaid ei pengmi kha kan si ko la le keimah pumpak hi cu Democratic ram ah hin state ah hin um i Republican ṭanh ma cu cu tutan hi cu kai tim. Thum bantuk te ka si cang la aw. Sok ding paoh ka sok khawh peng la, ṭanh ding paoh Republican si la. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Atu kan chim sa cun atu 21st century hi thil ram sin kal ning ai dang ngai. America nih aho an va ṭuan paoh zongah cu hlan cu Russia hi an ral rak si. Cun Middle East hi an ral rak si. A hlan ah America ah hin Middle East te hna Russia te an rak ṭih hna lo cu dictator pawl Saddam Hussein te hna hi an ṭih hna lo. An hei zai sawh le ruang cu sipuazi ah zeiti hmanh an te kho hna lo. Cucaah cun American democracy system hi sipuazi a tei kho ding min rak um lo le American an rak lor. Sihmanhsehlaw 21st century cun Taluk a hong um. Communist nih hin sipuazi ah hin a kan zuam kho lai ti an ruat bak lo American nih. Sihmanhsehlaw ni ni ah Taluk cu vawleicung GDP an second a hong phan cang. Cucaah tu an lau, America an launak a si. Le hmailei caan ah hin Taluk le communist a si tikah nan theih bantukin ani cu free a sinak a tlawm te tikah hin American ram hi lonh ai zuam te lai. Cucaah Taluk he atu lio American i sipuazi ah zong ral ngan bik a si caah Taluk a tei kho dingmi le Taluk a zuam kho dingmi le a kham kho dingmi hna president paoh hi kei cu kan thim hna ṭha ti ka ruah. Minung cu ka ti lo, aho ho ti ka ti lo. A ruang cu hihi America nih citizen kan si bian ka chimmi si maw Laimi ka si lawng si loin American citizen kan si caah Taluk hi phundang a si. Taluk ka ruah Taluk hi dih seh law India hi hong chuak hoi hna si phundang kan um hoi hnga le kha ca khan kei nih pumpak ruahnak chim ka duhmi cu Taluk doh ngammi, Taluk he deal a tuah khomi, Taluk economy a ṭhing khomi, Taluk power he play a tuah khomi person kha independent an si ah, Republican an si ah, Democrat an si zong ah cucu hi ram caah a ṭha bik timi te kha van ruah ka duh le sungsung pa i thla thum kan hman mi kha tu thla khat ah hman hau cang timi kha zeidang a si lo, a siang tuk le CDF le CNF ca a hlut a tam tuk le kha kum hnih chung hi thla thum hman mi kha thla khat ah a hman mi si a dang zei dang a ruat thlau ti kha ka van chem piak kai lawm. Kan lawm, kan lawm. American kong kha cu a cem lawng kan van cem chung bia si seh la makha vial khan van si chung rih seh la khe June thla hei ti bantuk July thla zong ah khan kan van tenh lengmang ṭhan ti lai. Atu ah hin tlawmpal te van chim cio tiah le van hel hna ka duhmi cu kan kan Lairam Chinram boruak cu ho cio paoh nih nan theih. Cun online ah kau ah Chinram buainak lawng te hmuh cio dih si. Le hika hin kan pa le minung thum sia van hel ka duhmi hna cu atu hi ralhrang kan doh maw ti zong hi kan thei dih lo. Ralhrang maw kan doh deuh maw, kanmah le mah hi kan doh deuh. Chinram khi ralhrang kuttang ah SAC ralhrang kuttang kan um rih fawn. A cheukhat nih khuan rak khanmi le sa kah hlan i chawl rak phah bantuk khin tei cangmi bantuk khin rian rak ṭuanmi le mi zong um. Le mi tikah hin nanmah nih tin a tlangthlur deuh van chim u tiah ka duhmi cu pengtlang timi le miphun timi hi zeitindah kanmah Chinmi nih hin kan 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 ṭhen khawh lai, zeitindah a ṭenh dan hi kan thiam lai timi hi a tlangthlur deuh in van chim ding in hika hin siacha van chim law siacha khawh in Lairam Thang cucun hika hin siathawng chim te ding ka sung. No nong lo. Na question ka van chim than ta hmanh. Tribalism le nationalism khi zeitindah kan miphun hi kan thleidan thiam la? Atu ah ralhrang kan do kan ti nain ralhrang hmanh tei cangmi pungsan in kan miphun ah khin mah pengtlang hupnak lawng te hin kan tuaktan deuh. Chin miphun luatnak ding hmanh ah khin kan kal lo. Mi hi pengtlang le miphun timi hi a thleidan dan kan thiam lo i nangmah na hmuh ning le na ruah ning. Lawmhnak tampi kan nei. Atu lio ah hi kong hi khi mi vialte nih ceihmi a si tikah hin pumpak ruahnak kan chimmi kha a tlangpi in a palh hna i paoh khomi zong um kho ti zong khan van chim ka duhmi si. Pumpak ruahnak si mu dang khi aho zawn ruahnak zong si lo i vawleicung tuanbia kan zoh tikah tahchunhnak ah Syria assets te hnan doh lio ah khan a sung ah tiah kan rak ruah viar ko maw sungsung pa te pawl nan ruat cio tak maw America zong nih dirpi hna le an niam ma chung tapung tete khan rak tam tuk ve tam tuk ve la sanain caan zei ma a kal hnu ahcun an i ṭhen ṭhek tuk ah donghnak ahcun aho hmanh nih ti ti lo le tu cu asas nih a thar in lak viar ṭhan a timh cang ko cu a zei te hmanh in a lengmi tei awk a ṭha ti lo le kha zong kan hmuhmi a si cun khi vawleicung tuanbia tampi a um le kha ca khan atu i kan ti ral dohnak zong ah hin atu kan chim cha cun tuan i sungsung pa van chim cha khan Laimi kan ral dohnak tuanbia hin a hramthok ahcun an rak kan hruai khawh nan a hnu ah hin Ne Win te Tan Sui te nih miphun miphun si lomi holh ai dangmi karlak le khua ai dangmi karlak ah holh le khua ai dangmi kha miphun in nan i dang timi khuaruahnak kha thlaici an tuhmi kha nihin ni a theipar a tlai. Cucaah atu keimah kei ruah ve mi Kawlram ah Ne Win le Tan Sui nih thlaici an rak tuh bikmi ah a tlai bikmi theitlai cu Sianram le tu Laitlang bak a si. Karen kha ning rih. Laitlang le Sianram tluk in miphun khua le pengtlang thleidannak a chuahter a vei ah thei a tlaimi hi um lo cucu Tan Sui le Ne Win ti an rak tuhmi a si. Nai zong ah kan pa Reverend Thong Kam nih a chimmi Kawl pawl nih hin i zum hna seh tiah Hakha Chin, Falam Chin, Tiding Chin ti an rak kan ti cu. Silo taktak ngai lo ahcun kan tuanbia Hakha Chin timi um bal lo, Falam Chin um bal lo tiah kan ti. Cucu a hmaan bakmi si. Chin Falam peng ummi, Chin Hakha peng ummi, Chin Thantlang peng ummi, Chin Tidim peng ummi le Chin Rengkun ummi ti khin kan si zungzal. Kha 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 idea kha Kawl pawl Kawl pawl sorry Kawl cozah tan suin Ne Win in tan suin he te thlaici an van tuhmi si tikah kanmah le kanmah kha kan i zum le tu ahcun Hakha nih Hakha miphun ah kan i ruah Falam nih Falam miphun ah an i ruah Falam miphun ti um lo Hakha miphun ti um lo Chin miphun kan si cu khakha kan khua le kan peng kha kan umnak khua le peng a si Tahchunhnak ah tu Thantlang peng khuan tlak zong ah khin Falam peng kan tla, Hakha lei kan hong tla, Cuai kan hong tla ti lawng te si le a kum bantuk kum zakhat hrawng hrang kan i chin chuak khawhmi kum tiang lawng khin kan khua kan tan la si. Ka chim chak van dawi do ahcun khi a hri hram ai khat mi lawng te kan si. Cucaah atu ah Chin ram a ummi mi vialte hna nih a zei tuah tu kan si zongah Hakha miphun ti um lo, Thantlang miphun ti um lo, Falam miphun ti um lo. Chin miphun Thantlang khua sami, Chin miphun Hakha peng khua sami, Chin miphun Falam khua sami ti lawnglawng kan um. Cu thil kan i zum khawh lo, kan i nunpi khawh lo si ahcun zeitluk hmanh in educated a simi ralkap zong tam hmanh usih law, zeitluk hmanh meithal tam zong nei hmanh usih law, kan Chin dam kan ser kho la lo. Cucaah miphun ah phunkhat kan si, Chin miphun bak kan si. Kan holh tu ai dannak le kan sinak ai danmi cu um lai. Cucu kan philh bak lo dingmi dingah kaan van chim ka duhmi si. Cucaah a hlan i kan upa Kawl, Kawl cozah ṭhalo kan cawnpiaknak cu ummi kha tu ah mino hna, CDF kan hruaitu hna, CNF kan hruaitu mino hna, CNF kan ralkap hna nih khua ruah dingmi le rianṭuantu hna khua ruah dingmi cu tu ka chim cha cun kanmah hi miphun kan si lo peng pakhat ah a ummi Chin miphun kan si timi pom khawh si ahcun thil tampi kha ruah khawh si timi te kha kan va chim ka duh. Cun atu ah hin a pengtlang CDF nih hin an khua an lak kho lai maw ka zumh tak an lak khawh viar ko lai. Thantlang zong nih Thantlang ka patak nih an lak khawh ko lai. Hakha CDF zong nih an lak khawh ko lai. Falam CDF CNO zong nih an lak khawh ko lai. Kanpetlet CDF zong nih bawm hna usih law Kanpetlet an lak khawh viar ko lai. An khuakhan ning, an rianṭuan ning, an thluak a ṭhat ning, an i pek ning vialte khi biahal awk a um lo. An lak khawh viar la. Laimi chungah mu Kawl pawl ka thei hna lo. Ṭan zong an phu, Uar zong an phu, duh zong an phu. Na biahalnak ka neihmi cu Mirang i kan sungsung pa le kawi le pa nan van thei nan van theih lengmang la. Mirang American ram i biahalnak um cu then what timi kha an lak khawh lai cun teh timi kha bia um zungzal. Cun teh pin lei ah khan miphun huap in zeitindah rianṭuannak ding ah hin a kal ding si lai ti khi ruah chih lengmang a hau. Anmah kanmah CNF ca zongah then what ti kha ruah lengmang a hau. Kha vialte kha ruah lo i zeilo van ruah sual si ahcun a fawi timi kha cu caah cun kan tuah khawh lai timi kha an tuah khawh tuk lai. Kan ruahnak lengleng hmanh in an ṭhawng lai, an thiam lai, an fim lai. Ka zumh bak hna. Cu khi soisel awk bak an um lo. Kum hnih kum thum chungah an thawkka hrawnghrang ah khan cun kan zum cio hna lo asinain kum hnih kum thum ah cun ka zumh bak hna zei paoh meithal tlai paoh an thiam ning, an khuaruah ning, an i pek ning, nun an siang ning. Asinain cu lio khuaruahhar ding khua kan ruah dingmi cu then what timi kha si ko. Tei dih hnu ah teh zeitindah khi kaupi khin khuaruah lengmang kan hau. Cucaah atu i online i kan buai lengmang mi one budget one comment zong thide kan au le cucu goal tinhmi nei tein nai Chinland Council an phunghram chung zong a um. Hmailei caan ah tinhmi nei tein tiah ai ter ko le cucu a ṭha tuk mi si ko. A va buai awk hrim khi um rih lo eh. Hmai thla hmailei timi cu duh le kum li zong rau kho cu duh le kum thum zong rau kho cu policy nei tein tinhmi nei tein what army si ding kan kal lai timi kha fum tein a kal ko lai. I hnawh haumi zeihmanh a um lo. Cucaah CNF zong nih a biachimtu CNF mi pakhat nih one comment one budget nan duh lo tin ti zong ah CDF kha lau ding a si lo. One sam tein a kal dingmi si. Yo cun CDF zong nih kan nih cu kan um kho lai lo ti zong ah khan mipi kha lau ding a si lo. Huan sam tein rual tein bia i ruah i policy suai ṭi tangah kal dingmi vialte kan si ko. Zeihmanh khi i thawh ding kan um lo. Online a lau tuk na au tuk ah khin kan thin a phang le CDF le CNF ai rem lo te deng bantuk, ai hua te deng bantuk, tangka ai pe duh deng bantuk khan si le kha caah khan kan kal ning kha huan sam tein a kalmi si le a uar bikmi cu a kan hruaitu pawl tinhmi a kan nei piak cu cu ṭha bikmi si cu. Cu tinhmi nei lawng ahcun dakaw cu vi cu tinhmi vision cu kan kal lai cu. Tinhmi kan neihmi kha kan teinak ding le pumkhat kan sinak ding caah ke ka khat kan hlan bantuk a si. Zeitluk dah a rauh lai kei ka thei lo, ka thiammi zong a si lo. Sanain kha tinhmi le a kalmi kan si. Cucaah cun atu ah ke lei bak kan si la, orhlei bak kan si la tiah pali nga an chim zong ah ke lei zong lau hlah u, orhlei zong lau hlah u. Policy tang te ah kal ṭi ding in timhmi lawng te si ko le kha ca khan lau dingmi tuk khi kei ka chia lo cu le online khan kan buai tuk le cu bantuk kan pe ti lo, cu bantuk kan pe ti la lo, nang na chim ah kan pe ti lo timi hrawng hrang zong kha buai tuk ding a lo. Cu tinhmi ah minung tam deuh kan i fut khawh i fum te kan kal si ahcun 24 an va dih zong ah 25 26 zong ah maw pakhat kan va khawh te kha chaw ni chim awk si lo. Kha tinhmi lamthluan tu ah khan kap hnih theihthiamnak le kap hnih nih kan dohmi ral kha hngal tein doh ko hna usih ti kha kan van chim ka duh le tu chim cha cun kanmah le kanmah kan i do lai maw ti ahcun tuan kan chim lengmang bang aho hmanh minung sungh duhmi kan um lo, nihsawh duhmi kan um lo. Zeitluk dermi zong kan i vuak i tanglei um ahcun na ngamh maw ti kha i hro lengmang si ko. Minung kha kha minung nature a si ko. Caan tampi meithal kan tlaih tikah hin pumpak kanmah kan life kan nunnak tlam a tlin lo ruangah thinhan par ah meithal tlaimi kan nau le zong nih khi bia chim sual a fawi ti caan a um ko. Sinain kha bantuk kha um pah lengmang ko lai, conflict te cu um pah lengmang ko lai. Kha zawn tu a kan hruaitu hna nih an rem an rem lai fum tein a kal zungzal ko lai i hi kan kalnak lamthluan ah hin kanmah le kanmah ruangah le kanmah le kanmah khua kan khan thiam lo ruangah kan sunghmi kan zatlakmi hi thil tampi um kho sinain a tlangpi in kan hruaitu hna cu kan i tinhmi teinak lei ah an kan kalpi ko, an kan kalpi lio a si ko. Kan zapi te kan ṭangṭi ko, aho hmanh sawi awk um lo, aho hmanh kha i fok hlei awk um lo, kan zapi te kan kalṭi ko, tinhmi pakhat a kalṭimi kan si ko caah hi atu lio hrawnghrang i khi a leng hong zuangmi ṭukṭak ah lau rih ding kan si lo timi te kha chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Eh kha keimah nih ka van peh lai maw law law ah si. Sa Chal nih a van chimmi ṭha tuk hringhran. Eh tlawmpal te van chim ka duhmi cu khi Kawl nih bungzan tu an ti te common common enemy kha zeidah a si timi kha kan philh lo hau, kan theih peng hau. Zei hi dah kan ral si timi kha pakhatnak ah kan philh lo hau. Cun pahnihnak ah van chim ka duhmi cu US nih Iraq a rak tuk lio ah khan te ram tampi nih an rak bawmh i ram 20 in ram 30 karlak nih an rak bawmh. Le kha lio ah khan a hruaitu tak cu US a rak si. Commander in chief zong kha US mi US General Schwarzkopf timi pa kha rak si ko. Cun Dutiya Kabasit lio Pathama Kabasit zong ah khin Mahamei naingan mi kha tampi in rak um i Commander in Chief kha cu ke minung pakhat rak si ko, general pakhat kha rak si ko, atu zong ah NATO i NATO te hna zong kha bantuk khan Commander in Chief kha khi ral tuk ding si ah khan cun pakhat kha i chiah zungzal si. Ka chim duhmi cu one command tang i um kha a biapi bak. One command tang i kan um lo si si ahcun kan ral tuk ning he kum khat kan tei dingmi he kum hnih zong kan rau kho, kum thum zong kan rau kho, kum li zong kan rau kan rau kho. Kan i fun deuhdeuh paoh si le kan ṭhawng deuhdeuh lai. Cun zei kan ti lai, phungthluk bia pakhat ummi cu na tlik lio ah khan uico nih an boh si ahcun hnulei i her, i her lengmang hlah a ti. Nai her hnulei uico i an boh caan paoh i hnulei nai her lengmang si ahcun nai tinhmi kawl kha rianrang tein na phan kho lai lo ti si. Cucaah cun kei ka van chim kan duhmi cu Chin miphun paohpaoh cu miphun pakhat bak kan si. A bianabia ah Falam pa Hlawn Ceu le Hakha pa Hlawn Ceu cu unau an si ko cu. Mara pa Cinzah le Hakha pa Cinzah le Thlantlang pa Cinzah cu chuakkhat bak an si cu. Cucaah cu ai hua kho ding pakhat na kan si lo, unau kan si, Laihritlai kan si, cu si caah cun kan i dawt ding si, kan i funtom ding si, zeidah kan ral si timi kha kan theih zungzal ding si. Cucaah cun ral hi tei, ral hi tei fawi rianrang tein tei usih ti kan duh si si ahcun kan i fun hrimhrim hau, kan i ton kan i tom hrim hau. I funtom loin one comment tang i kan um lo si si ahcun ral hi kan tei kho hrimhrim lai lo. Atu i Kawlram chung i ral a teimi AA siseh, cucun MNDAA siseh, cun KIA zong siseh, cun atu i Ta'ang te hna zong Wah te hna zong ka zoh hmanh u law one comment pakhat tang bak an um. Cucaah cun rianrang te ral tei kan duh si si ahcun lungrual tein budget kan hrawm khawh lo zongah one comment tang ahcun kan um hrim hau timi kha donghnak te van chim ta ka duhmi si tawi tein kai lawm. Keimah caan sarua le donghnak ah caan na van ka pek la kai lawm van van 2022 December ah khan si ko rua ka ti Burma Burma X ti ah atu Kawlram i kan tuah lengmang mi IO an rianṭuantu hna nih an ṭuanmi vialte cohlannak tuah zong ah khan Puerto Rico i hruaitu pawl tonnak khan ka va um le kanmah Laimi chungin Pu Van Liang Kio zong kha amah biachimmi tawite kha salai an piah le kutbenghnak te hna zong kha tuah a si le American cozah zong nih khan theihpimi kan van si pinah khan budget zong kha van thlak piak si tu i rianṭuantu hna pawl nih an kan chimhmi cu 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 bawmhnak cu khoika hla kan pek la ti ah khan an lungre thei tuk ti si tu hi ruang cu Kawlram ah khan group i kan i ṭhen viar tikah khan a khoika la kan pek la ti khan an khuaruahhar tuk ti kha si. Le cucaah tu ah kan u le nih ka hawi le nih an van chim bantuk khan kan aiawhtu atu i one command an timi cu a rak herh hrimhrim ti kha cu chim zungzal si le khi hna khi khi ti nan um awk si lo khi hna khi ti nan um awk si lo ti hi cu ma cang usih ti tu hi chim ka duh. Ruang cu Chin cu kan si ko nain Tidim zong an um ko cu Chin cu kan si ko nain Falam zong an um ko Chin cu kan si ko nain Kanpetlet Mindat zong an um ko le a um cang ko mipi kha Chin nan si ko ti kha cu a si ko nain Chin kan si ko nain kan i ṭhen ko cu. Ma cu pin zong ah Hakha Thlantlang zong ah cun a pengpeng kan i thlen ṭhan ṭhiamṭhiam ko le zian nan i ṭhen ti awk kha kan ṭha hlei lo. Ṭhen a herh ruangah khan kan i ṭhenmi kha rak si ve ko cang nak khan atu i comment tang i kan umnak hnga ding caah khan a hau timi lawng kha si ti lo khan kan karlak i biaruahtu kha kan an bia kan ngeihmi kan pa le pahnih pathum kha CS Song nih Tell us our name timi cauk a ṭial ah khan phungchim zong cun rel hlah ulaw kan min he rak kan chim kho law cu hnu ah cun na bia kan ngeih lai timi cauk te kha rak ṭial. Cun Tidim pawl hi cutin cutin an um ti a leng in kan ti hna lakah Tidim pawl zeidah nan bia nan chim duhmi si zeitindah nan um ti an bia va ngaitu ahohmanh kan um lo Hakha lei kan nu le kan pa zong. Kanpalet Mindat an bia va ngaitu zong pakhat hmanh kan um lo le kanmah tu nih hitin nan si awk si ti a langpar i timi nih hin fawi le bai ah kan fonh hrimhrim lai lo timi kha ka chim duhmi si. Tell us our name timi cu kan bia ngai ta hmasa ve. Kan min hi kan in chimh lai le kan min hi cinken ve. Mi hitin mitin mitin dakaw kan nih te hi cutin kan rak cawl ve timi biaruah khawhmi hi kan ngeih hau timi tu cu tu hi cu vai sang deuh le thuk deuh ka hon chim duh bia kha si. Le a herh ti cu kan theih viar ko natein kan i ṭhen viar cang cu. Kan i ṭher viar cangmi kha pakhat tangah kan um lai ti kha van chim kha cu a fiang cang ko sinain kan umnak hnga ding caah cun kan lungtak hmailei pi tiang atu siacha van ti bantukin luatnak van hmu tak ko sela teh ti tiang zongah khan kan min ai thei viarmi ti duhnak cu kan chunglei taktak in pakhat le pakhat bia a rak i ngai cangmi a chim lawng chim peng si ti lo mi bia a ngaitu hruaitu ka phundang kan chim si ahcun uh, Laimi dihlak nih kan upatmi hna group pakhat maw cun psychology thiammi kan ti lai maw mi bia ngeih a thiammi mi, mi bia tam deuhdeuh a chimter khomi mah bantuk program kha kan ngeih hau ti khi uh, kan herhmi pin le khan let in kan tuah haumi thil pakhat khi ka ruah lengmang mi te kha hon chim chih ka duh le tak ngai ngai lo ahcun mi ṭhalo ngai ngai hi pakhat hmanh kan um lo le i ṭhen cheu dih ngaingai a rak duhmi zong kan um lo le holh i dan zong kan rak duh lo le Pathian khuakhan cu minung nih el awk ṭha lo kan tlang sang kan fing le kan tlang vialte san tuk tikah kum thong nge van rauh tikah cun kan aw zong kha kan tan ṭhut zong kha rak i dang dih le pakhat le pakhat kan aw zong ai thei ti lomi kha aw kan thei dih khotu pawl nih kha rak kan chim to nan khua tuanbia zei hla rak si ve nan nih nan khua lei nan nan peng lei nan tuanbia zei dah si ve ti tu a ngai tu tu khi mah tu nu khin a kan fonh khawh deuh lai ti kha tlawmpal te biahlei deuh zong khin phun van ruah lo tein van chim ka duhmi si a ṭhawng deuhmi nih cuti nan tuah la le i fon uh ti a ming chiah chiahnak cun kha kha caan sau caah Chin miphun kan caah an ṭha deuh rua lai ti kha van chim ka duhmi si le dothlennak pinah khan conflict transformation ti zong auh khawh a si buaibainak karlak ah remnak sertu kannih cu confrontation timi tin ti cun tin tin cu tin timi kan uar ngai sinatin carefrontation tiam rang in auh cang le dawtnak tein pehtlai hna usih a niam sang timi um lo tein i chawn bia hna usih nang na palh kei ka hmaan timi lo tein tiah kan pehtlai kho tu tu he tam deuh bia he chuak cang selaw naite zongah Falam hruaitu pakul le Hakha lei hruaitu Thantlang lei Hakha lei hruaitu pakul Indiana tonnak an kan tuahpiak le atutan kannih zong hi kan fa kan nau vialte Chin Cup ah siseh Chin Chin TV ah siseh Hakha Thantlang thleidannak um lo Mizo Kale ne ti bantuk matu hei ti bantuk Chin mi simi paoh thleidannak Mizo tiang in um loin a thiammi minung vialte thleidannak um lo khawh chungin mino vialte nih rian an ṭuanmi kha kan hmuh cang. Mah ti khawh cun hika hmun Lungmuli zong nih kanmah Falam pa i biachimmi kan rak ngeih langmi pa zong nih bia an hal lio ah kannih mino ca kan piah hna lo ti le atu upa vialte zong nih tong le an si khawh tawk in zeidah an va ṭuan lai ti nak nak chan hmunkhat ah an ṭhuṭi bia an i ruahṭi timi hrimhrim kha ai dawh tukmi si le a luan ciami kong kan chim ti lai lo hmailei kong kan chim lai ti bantuk te hna kha a nuam taktakmi si. Kha bantuk pawl pungsan tu hi ho cio paoh hi ho le ho kan i ton paoh hin nang khoi kan dah na rat ti nak cun kha zeitindah si van ka chim tuah ti minute pakul 30 bia ngeih ding tu hin i ready vir cio hna sila i ton zong hi a nuam deuh cio rua lai ti hin ka ruah. I ton paoh anih kha zeitin dah ka hmuh ti ṭih deuhmi ngeih, ngamh deuhmi ngeih, nehsawh deuhmi ngeih, upat deuhmi ngeih hei ti bantuk phung kha si ti loin Chinmi simi vialte he kan i hmuh tik pawn zeitindah anih hi si ve ti biangeih le kap tu he nilan hi hmang deuh hna usih ti kha tutan a kan ngaimi cio pawl zong nih khan a fim a thiam e a kan chim e ti si loin metat dang hi cu kan awk min ti lonak a sau tuk cang caah kan tiah biahlei tein ka van chim ta duhmi si kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Hi kan siacha nih chimmi kha kan tei hna zongah pengtlang deuh in kan dir le kan tei hna hnu ah khan ruah dingmi kha um timi kha a van chim. Hika hin Salai Ramthang nih khan van timi cu kan i fun deuh si le kan ṭhawng deuh deuh lai timi kha a point deuh in a tlangthlur deuh van chim i a ṭha tuk. Cun hi kan sia sia thawng nih van timi cu mi bia ngeih khawh le mi bia cohlan khawh zong hi kanmah lei zong hi a kan rian si ve mi hi funtomnak ah timi kha van chim i a ṭha tuk. Tuzaan kha an chimmi vialte nan van theih dih cio i nang na caah a ṭhahnemmi si ding kha kanmah Lungmili Post nih cun kan duhmi si i hmailei zongah ti bantukin biaruahnak kan ngei ṭhan lengmang lai i tuzaan a kan zohtu vialte le caan a kan petu vialte nan cungah kan i lawm timi kha van chim ka duh. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.